ya kayo ay dua kasi kaya epon kanal ito mo no leo ko tato may waso material sa mga mata tumaya sa dua dahil ya kayo sikar tato marang na ipanua ya mo sa Tailevai wale kama sulumo sa mga mata tumaya kaya tanto pese Muamua pese hindi ngole tu ole tanto pese ilo tanong tanto malanga ko ngole Sauniga ole Aso tamā ya te oe ia whai ulawa ya te oe mai a tele ai le inga oe lo ngā tūkona mai se no wha whanaloa ngā ya inga loto whanoro mai ia iai lawa lo ngā ngā te oe i nei mātou pui mara mea i mātou mai ia whai mabi inga oe lo ngā tūkona tua mea mātou te whai
ala i tapu i ngore nei aso. Lera mātou te tāno whamangaro mātou selo mātou lea. Ia iai o while mui lunga iai mātou. E tua te mā lea longa lea ngara. Amen. Amen. Bagako leo walo mo nilangi na pa le pua e ala i. Karsaka molia ni ngai vai ngole aso. Kasi ai ko ilo kako malanga aku le ala. Ia e moli aku le saa so kako Tailevai Aso Muamua ia porpekalenga ia Tailevai. Ngai ia tamu i pungua. Ai pa ialo uleo e pai masui o ni ai. Mako ke momoli aku le nganga le whaakai lau sunga le kaikai. Ia i kusa i po i ma Sauniga maka si o kako Tailevai Aso Muamua ia porpekalenga ia Tailevai. Ngako leo le a kako malanga i le ala. Ia moli aku lo sa ia lo pele aku ma malukia lo ko so ikua so ma ko wol ka ko ka ngu ko ngua ia mo ko e pa ma ko ile so ma ko kala ia le kala le ma le anga pa lol lo ko le o ko ai fu no le ko du pe sa fale le ko pe ni ma le so ma fa moe ka pro ko ya so ta io le ko Ka pro foi de toio la foi la bella de parla in santi. Ka pro foi toio sulla bello como qua. Al fiero sino ma foi fare salvalas. Fa con la bella de pa ma sunto ka samal. Ei foi le nome fa ka loro toio ma fo ko slani ma lo sulla wasta qua ka lo samal. Ka loro foi toio ma ia di ko fu wa ma pia fu fa. Ora ma se leo le ole aso, para nada falo. Morrer a fofo de sal o que tomar a fumo. Eu vou para o ino para o mundo para a fama. Papel já está com focado. Ia, leu o cara. Subiu que vai. E verdade aí no sacará. E vamos o cara já. Como é? Eu vou fazer sal para tomar a fumo no lugar. Não vai o cara. A confusão é por Deus. Wako forma la sino foi ka ku grafo le ko ya wa ya so so grafo mo sa ma ku kala so do na trabalho para o valor do do ela valor so ma pai ko ka mo le dai ko ka ko wai nga so paulo so ga ai o leo mai ka wa ko pa pingora ko ma pe ma kia e o pulang masak o ia so pa pigi Nai le ngā kai leo loko, wale loko, a wane kusu ngā pungole. Tailevai Aso Muamua ia por tamā ko ia Tailevai Siaosi Faletolu. Ia o leo le a kako malanga i pungua. Ia o koe pai aku leo sa mātou kala lea mare a mātou pāruaru. Nā kai. Ia, kama ko leo, kusola. Wani ka tupai, wala ka kumulanga i Modela está em voz por caminho, mas está com luz. O partido ele Sauniga ole tamā. Está se por mão Sauniga para ainda. Feito de aço, já para mandar um dia de trabalho mudar. Tau si mai
ole ia matali ole tapo inga ile nei tula. Na ona isuinga la iti lava por kalame pe ona to faina. Mo tau limaina. Sa ye fu ngai. Mai le tato tapo inga mai a moving na fatino family service. Jai. Ya kolongo ina mai le tama malo le sa. Tau poina wali tai tato family service lava lela amata. Mele ya tanto tapo inga lela fai ye anu fantasi lava mal family service tato ono man manunga lava no le taimi na ia lava le taimi ya wani si fuanga mfa mo ngole fiaf a fayo ye ini mo le vale lo fa ya la te funga la auma penanga mo tanto tama yo leva no le ne yo tanto tampo inga mo li mai lo to me alo fa mo le tama nei ile suafa mamalu ole tu ole tamā le tu ole alo le tu ole ngangsa o te lofa ma fanta lofa tuai le pai o le tapu inga le nei tai au te fanta lofa tui pai o lau fai ngā luenga te tofi le atua sua lau sunga le toi ina fanton mai a ia lau sunga le tau sintanga luenga ma lau sunga le whawhengainga la fo tu o le whiauma ngā luenga te whātalo whafoi le pai o lau whai ngā luenga sua lau sunga le tamā malo lo man malo o lupe whalele ma taulanga tangata o le ainga o e o lo ngā lulua e le whiauma ngā luenga le atua o te whātalo whafoi le pai o lasi o le tātou tāpua inga le fio tapau mainga ai a fale o polu ma le lava loa o tanto wainga a inga na lua o mawhai o na tanto fantasia wa Sauniga mata o le tamā ia Suailua Tailevai Siaosi o te avea foi le nei ava noa whapitoa te whātalo whātuai le tina ia i le sepeta mai se alo ma whanau ai a inga loto whawawau whawhetai i le atua lea ua mawhai o na tātou au wai whātasi Sauniga mata o le tamā whātasi mao na Sauniga whale ainga ia ua lawane ia te i tātou se me tasi a o le vi inga e ao na fo i le atua o le ou le malosi ma le mana o malava ua mawhai o na tātou ai o mai te o tātou tāpua i atu i le atua. O te whawhetai i le alii i aso malava i le au noa o na vi inga i lo mutu. E mita lo ua nganga i le alii. E whalongolongo i ai e pōpua ngaila. Na lātou fia ai lea. Ia o tau whanene atu i le alii. Whātasi mā. Ma ia o tau i vi i whātasi i lona suafa. Amen.
mana nea la mātou tāpua inga i a te oelo mātou atua. Pea whai e lotolo toi mai loa nganga pa ia mo i mātou. Wha talitali lama lau whanau le nei tai au. Wha mole se ia wina mai loa nganga pa ia. Se i wha wina i mātou tai tō tasi. Ma papati so ina i mātou. Nei a mātou whaia le nei tāpua inga i le nganga atoa mo le wha maoni. Yesu faola wa ole matatalo atuai. Amen. Amen. Ole antato vivi le veinga se fulma leiva le veinga ole tu ole antato pese ai.
la sa do ya ile sunga fa ga ya sa ve mo ta tu tan sak tātou whamawalalo I le tu ale tstalu. E alofa oe le atua. Whamaoni fui oe tamā. O lo alofa fui ele lei. O lo alofa e matangofie. O oe o Yehova Saluma. E iai lo file mu. Ia te imatou ia souma. O oe o le atua e matautia. O oe o le atua e te tau muli pēa ia te imatou te miuma. E mea iai lau whanau, whatuatua. O le mafuanga fuilea, o mawhai e una mātou poto whaatasi la loi wholo manu. O au auna ia, a inga na lua, o e wafo e whai mai. Mātou sa mātou o mai e mori mai le sao se mātou tamā. Au ale a mataino Sauniga a mata, o na toe Sauniga. Mātou tu whafo i atu whaftai marivi inga I lau fio e nei tu lao le aso. O a mātou taritonu. O upu lawa se mātou atu nuu. E iai le mātou I mare mangau. O maa whalawe a au. Iai foi le fili marti a Apollo e tau mawhai e le peti iai le whamui moe. Pei tai e lau alofa lea ma lau whamauni. Wato ai tau nu mai ai sao se mātou tamā I le malu tapu wa I se mātou nu sa poe. Whawhitai tele lava le atua I lo wanga le lei. Whawhitai lau tai mara soi fua lau le lei o auna ia. Mai soi mātou uma wa foe whai mai. Whawhitai foi I lau file e mu. Ia e te apa I se mātou tina ia peka mat whanau. O au tu waso whapenei, solai manatu. Whememea I aila ngona o tangata. Pei tai o mātou whalongo I la au ino I mātou. A mātou whatuatua ia te oe. Ia le toa file e mua o mātou loto. Le tuma mao se tala, ua e sila fia, le uinga, le aungore nei whamui moe. Whai e lo uleo whatau waa. E whai ma fonga tau moli o auna ia o lau nu lau e kālisia a inga na lua ai masele tina ia peka mar whanau mo moli atu se whawhitai tele ia te oe tamā whawhitai lava mo Suailua whawhitai mo le taimi na e tuwina ai lau mea lofa tangata I to tonu ole ainga. Ta whai o ia ma teitai e tina ma whanau I le atua. Na ia ma whai on manuia wha moe ngā aina. Whawhitai sa e tuwina I to tonu ole nu. E whisili ai le tō wha. Whalango ia I tu la whono ma manatu le lei. Tau seisio mātou nu. Whawhitai mo Suailua. Sa tu tono lotu sa tapa yela wauna le atua sa fasili ai foi le tofa ai maise sa fa ngana ta leni ta yo vi inga o nei me uma le atua o matu te ton ele o se poto ele o se lo se tangata o matu te tonu o awa lofa o oe na ponga ai o oe na mai a whamanuianga. E a o mai pēr e leita mā. Mo no winga ia te I mātou a whiola ma whioti. Leli ie. Ai mātou te talo. Fo I atu le vi inga ia te oe I me uma.
Mātou wala au whawhitai tele lava, whawhitai lau wangang pa ia elfi sosoani, whawhitai lau tau singa ya te i mātou, i mea malava, ele tau whamatala ina. Hela ngona loto whawhitai ya te oe le atua. Nasi mātou tala, nasi mātou upe whai. Pau lava le mātou no nofo mātou whapeifu. O i mātou au auna lea ngā. Ai fo levi inga ma le whamanu i lau fio. Le whawhitai tere le atua le taulanga tasi. Na e Sauniga ole Aso pelo Yesu Keriso. Tong yola i mātou ma mātou whanau. Whawhitai au fionga pa ia e ti mata i mātou. Ma wao i mātou le tele aso. E ne sui o mātou o langa e fo i atu i ate o Yesu. Whawhitai tere lava tamā. Mātou te tonu le li e. E le lava e le lanu o mātou upo e tau sura nai. Lau alofa mo lo wanga le lei ate i mātou. E tau se mei lau ngai. Mātou wanganga fia whawhitai. O mātou te tonu fo i tamā. Mātou te le inga ngana atu se tala. Walona e sila fia o mātou loto. Nei fo i se teu teuru mawhale i o numa. Wao e te sila fia o mātou loto umalawa. Tofu tangata maona se maona whare tō. E mātou te talo i alofangia. Le toto Yesu Keriso e mangalo i mātou. Te tonu fo. E le asa se whaiva ma se mau. Au mātou whawhe ngai ma le tamāia Suailua. Ei foi ona whale tonu maona se ele au nanga le tangata. E lo foi e whamangalo ina le leita maa. O mātou wala au i ate oe le fo i tu ole aso. Au whanga solo ai fuafuanga ma Sauniga ole tamā. Mātou te talo i awhia mailo wangang pa ia i taito olu ina i mātou. Manu Yesu se mea mātou te whaia. Mātou wala au oe o le atua manuia. A whaia e matai oe. A whaia o ngātu tonu oe. Ta tonu fu e manuia pe a whai uina lei mawhitana. Mātou te manatua se mātou tina ia peka. Masiana whanau. Ta māu te talo. Mātou te talo whai whatasi fo leo lau kepsia. Angale lei mai e. Maua pere loto whamalosi. Whamafan whananga o lau fio wai le whaiuna mafan whana se loto se tasi le upo tangata. Ai wana o wa ao lava tamā. E mafan whana yo ia masiana whana. E fui lau whamafan whananga le nu. Kalisia. O e, wo mai masana. E ei lo wanga le lei tamā. Mātou te tālau le rea fiafi. Tau manu mea umar whatasi mai o e le atua. Ia nā tio mātou tangata whatau wā. Ai e tau ia li so vi inga so se mea mātou te whai. Tapo inga au na ia. Mai se foi mātou umo la nuti mea whatasi. Mo le nei whamoe moe. Le li e ia le se palosi le se poto. Mātou te whai au se mea. Se i mana ngare pa i mai o wa ao mawhi whana. Manu ia so se mea mātou te whai. Le ai se isi leo si di atu i lau. La se taimi a mātou wha longo e longwhina ngalo. Mātou whalongo tangata poto. Whalongo mawhai. Au fo ia ti mātou le tala ngona Suailua. Au se awala. Au se ama noa fo ia mātou no nofo mawhau whau. Ia i fo le taimi mātou te tau poto i whapea. Ai e te pena i le olo tangata. Ina ia sao le oma i whau. Le tuai. Au lawa ni au e seru wanganga. Mai mātou le aso. Mai fo nisi wa mātou o mai mo foi fai mai mo le mo fa mo ia fa ma fa fana ya te lato. Mātou te talo ia anga le lei ile fai wino le ma futana. Be o la mātou fai ya. O afu ni mo mau no tu fale ai ala fai. Ya mātou mo mau mo so binga. Mātou foi me o mai vi ai o ele ato. Fa mangalo mātou mātou fale to. Fo ya te o le binga ma fa mo ono o Yesu mātou ole pa mātou wala utuai. Amen. No mātou tama e le langi. Ia pa ia lo suafa. Yo mai lo ngalo. Whai alo ngalo langi e whai e langa. E whai mai a te mātou. Le as nei o mātou mai tau le as.
ngalo ya te mantu ya mantu sala dia na mantu foyo na mantu fama ngalo inatu ye wang le ngamai ya te mantu foye chai chai na mantu le fa so la via ia mantu ayo le malu maleman tua malvi ngai fa va lava amen amen la tanto to vi ngai se lau se fu male fitu a mai alvi ngalea ya ona te tanga leo le ava no mo tanto mod mau mai swinga laiti ol proclam mai alvi ngai se lau se fu mal fitu ya e le nganga ya ja we avel fa lo le fainga wenga wa lo fo ile ma tanga nisio le fainga wenga mal tama nei ya Suailua mele ya avela tanto fa lo to ina fa tonu ya nante tala ina mo le ma lo fo ile ma tanga mali tama ya Suailua i tonu tanto no tanto vi nga se lau fu mal fit so le ma tanto mo bang
sunga ni tei na whāton. Whai o e masui o leo whainga benga o le tā. Whai se mō li mau ma tanga fo I mali tamā. Ua ole Aso ua tō mafuta fo I mali tamā. I tonu lava o le tātou. Nua mai ale. Io na so leo mō li mau o le whanau. Ma le whaaloalo. E patalo fatu le I lau sunga te ta ia me te foi o le lunga I a te renga o mo tofi o Sauniga nei ole Aso pa fe loia to foi pa ia o le foi nga venga la fionga le ni se malolo manu malo ia ai fa pe foi e ia foi nga venga male malu wa fio mai I le nei fiafi te tato mo movina ia to Sauniga ole tamā ia Suailua ia taule manatu e fa mo le mau o no te I nei o tofia o e ala sana o te mo le mau au te le fia mo le mau ka fa pe e mateo mai mo lo to lua e mo le mau o ie mala malama le ia Suailua au no le o mai lo mo tua o watu kai sina malo longa se o tai au ale la te ma fo e mo le mau ia tai au ai no wo mai nei sa po e o le ua tolu se fulu male valu nei o tau sanga o unga lue nei sa po tolu se fulu valu tau sanga o te saula o lau tala vou ai tala vou ho I Suailua na ma mi o fatala vou ai ale am Suailua I na o po ia la le ta utele na tu a ma mionga me o le ngai me yo o camera ma o mio penga ta fai lang ia wa te tala fai nei ala o mo yo New Zealand ma Australia me le ala fai te alfa ia kunga se tala la auto le mo o mo talanga o maolanga mo Suailua au te mala malama le lei ia Suailua e fefe uma ia tu pulanga le no ne Suailua e fefe uma tu pulanga tau stai uma tu pulanga a fai le fono le no e uma tu pulanga I mota le lawa Suailua ia e fatalitali se upu pe tu Suailua au ale te usinga o le fono ale nu pa longo uma tu pulanga e fefe vo ia tu pulanga e fia ula vale ia fefe uma ia Suailua ia Suailua foi lona malosi o le tangata pito sili leo na le lei ia lona mo me o le faiva whangota a no Suailua e whangota e peia lua tutala noa mai an saule ma mai e alu tau to yo I leava ia sauai ma mai ala po Suailua ta tau mo mawhai le nu I ona whaiva ia lewa patu whama vai ia te au le ai ia ma se
me se tangata sa poe. Na te maua le whangota Suailua. Tei ama se isi. Walua Suailua ma watu tantaleni leo le whaiwhaiwa. E se le mele ua maua e tupulanga sa poe. Te loi tupulanga sa poe po su e aisa po whaiwhaiwa i aisa po lalme o iai. A waso ia. O i tangata lea. Ata whaiwa. Sami. Mai se foi o tangata e ngalui. O tangata foi e toanga li lotu. E te milea na malanga i Suailua i New Zealand, ia safa pea i longa to e foi mai. Ia ua to e taliu mai lava Suailua. Ia ono le manatu mai lana whaiwhi au ma le ana e kālesia ma le matanga alwenga. Ia lama lau to e foi mai ai, ia uai lana tautua. I le tautua ino le ngā luenga le atua. O tau mana tunatu i le salamo e ono sifuru ma le tolu. O lo whapea. A o lea lofa o le atua e siri lea i mea uma. E siri lea i le ola. O lea lofa o le atua e siri lea i le ola. Tātou maua le ola. Tātou malolosi. Lea taso i fua i Suailua. Mo le ola. Malosi, tautua, ma whainga alwenga li lei. Ma tūlanga lava. Sa whao ngai na i eiro na soifua. A lea la ua o ina. O mai le oti. Ia. Tātou mawhau lea i le upu. A lea lofa o lea tua. E sili lea i lo le ola. Tātou maua le ola, tātou fia ai. A lea lofa lava i o lea tua. E sili i le ola. O lea lofa o lea tua. E ala ia Yesu ke riso. Le na maliu a Yesu. Mo le whamangalo ina wa tātou ang sala. Ma au maia le ola. Le lofa o lea tua. Na i lo le ola. O tātou fia o tātou maua le ola. Tātou malolosi. Whaia tātou fia au. Ma whai mea tātou te mana nao iai. Ai ao a. Ina o mai le vai, o mai le vala au le atuan, tātou woa lea, pe o tūlanga o iai, Suailua. Al whamanatu, al tuspa ia, e sili atu le lofa o le atua, na ilo le ola. Ia tātou ole apopo inga la, ia tātou ola, ia tātou mawhau le lofa o le atua. Tātou manatu natu, o le lofa o le atua e sili. Au wā o le alofa o le atua, e le na awina mai ailo na alupele o Yesu ke riso. Ina ia whaola ina i tātou, lona maliu ma lona toi tū, o tātou sa whangai i le mālo e whaavavau o le atua. Ia, o le tāua le nā, o le alofa o le atua. Le o tātou, iai toi Sauniga ole tātou tamā, i whawhitai le atua, le ola ma le malosi na foa i a te ia. Pātino i nai, lana tautua i le ainga o le nuu, ia e maise lava i lana i kālesia. E tātou whawhitai fo i le atua, o nai māualunga lava lo nā lofa. E le ai ase mea, na te tāo fia, le lofa o le atua, mai o tātou tangata. E o mai le oti, le alawa se tua i ngā mālosi, e iei nei la lolangi, e le mawhai lava, o nā me sea i tātou, mai le lofa o le atua. A wāua manu mālo Yesu ke riso, i le oti ma le tunga mau. Te tala Yesu i ona so. E maua o tau e puapua ngā, i au toro tu tele, e maua o tau e puapua ngā.
ai au tō lo te tele o manu malo I mea uma. Manu malo ke riso I mea uma, yo I oti, o manu malo ai ke riso. Ona saunia, e o la fau mo I tātou fale atuai, lona malo e whāwawau. Ia, a tonu pe o tae au, o toi manatua na inisi mea e tau atu ia te o tau. Ai le tau atua mea e tau anta ofi ia te o tau. Ai a manuia lava, ia le nei aso. Ia I le lofo le atua whaafitai. Oh, tai. Ya, ole avanua nei mo malo mo whanau o Suailua, peka. Ya, mo soutou mo mau fo I ma tanga ma tamā. Tailo sunga le taitai mo le avanoa. Tulai ma le ava ma le whaaloalo tele vai atu le Sauniga mamalu. O le Sauniga Faletolu o Muamua ole tamā. Ia Suailua Tailevai Siaosi Siaosi. Mata lofa le au whaingaruenga tutofi e le tua. Moutou Faletolu. Mata lofa le paia. Le Sauniga le nei vaenga o le sapatu paia o le tua. Ainga mata pau, le nofo fale o polo o tofi. E mese foi o ainga ngalua, o wou mai masan. O tātou mafuta le nei aso. Malol, polau, soi fua manuia ma le langi mātangofi. Tula I le nei vaenga o le Sauniga I pia whaia se moli mau. Se taimi ona whaasolo mai leo le whanau. E mese foi lo tina e fia moli mau ina le nei aso o se o mātou tamā. E o tula I langa wa o le ulu matua ato ina lea. Te fia moli mau le soifua o le tamā lea. O soilua o se tamā alofa. Se tamā e anga malu. Se tamā e tau safia to I loto maulana. O mātou tamā e le ita tele e Faletolu me tono le ainga. Pai mai a ia tau tua nā le whiau ma le ngaluenga le tu. O se tangata fo I e se le whinau I ti ngā o le tino. Au whea ngā ia o ia mamai o le tino. O se tangata e whinau. E le mana o I malo mai ma tofu tofonga le ola I lona soifua. Au a vea o ia ma whaila unga wha maoni o le tala le lei. O le tamā le a toa uma iai mea alofa le ngang pa I e lua sumatasi. Langa le tamā na tutofi mai le langi I lona soifua. E a le winga le tala. E a toa uma ta leni so mātou tamā. Tu mai tono le e a toa iai mea alofa. Tu mai le tala le lei e a toa iai mea alofa. Tu mai foi tono le kalesia. E whapena la. Le a fuanga na o se whamatalanga I le soifua o se o mātou tamā. Au mātou mafuta ai New Zealand ma tamā e soilo. E nofo ai New Zealand lona fatu le ainga le nei. E tala noa le to ina leo le ainga. O ai nisi o to e tausia le ainga le nā taimi au mātou New Zealand.
e saulo na loto le mea sa ia tautua ai le nuu ma le kalesia ai meso le ai ai ua finangalo lava i la ua o le atoi fo'i mai le afuanga le nā le toi fo'i mai le tambaha ma le tina i nei Samoa o fuanga le tangata e leo le pol kalame le ane atua Ao le tamā e alua ma le whalolongo i le finangalo o le atua. Le ala nalo na toi fo'i mai se toi whāuau ma toi so oa. Lana ngaluenga sa whai tono le nuu. Le a inga ma le kalesi. Le a uwailu na ola. Le anga o le tamā e tautua. Le tamā e tausi whiangainga. Le tamā e whai a inga le lei. O tamā foi lea o na itae, e lei loa po aie mamalu o aie pa ia. Ao se tamā e alofa. E ala na ita le tamā lene, e nau lo na loto i se mea le lei e le manao e tau malea se mea tono le ainga lene. Nā wato usila mai moa le soifuanga o le tamā lene, e le tau whailo ina. E ngana pea ngaluenga se o mātou tamā e tono le nuu ne. E o le whawhetai o le loto i le atua. Ono le soifua o soilua. Te le whalawe lawe e whape whano ai le ola o se o mātou tamā. La vea tā vale e matu aunga e ofo le loto. Ona e whesili lea mo o whesili ane. Le abia nā laina le oti soilua i whalawe lawe. Tā vale nei whape nā fo i New Zealand. Tau nā la vea sa a vea iso mātou tamā. Au nā tātou te iloa le tangata lo mafuta ina e le nganga o le atua. E la vea ina le atua se toi whauau. Se ia toi fo'i mai e toi whauau la ngaluenga. O lona wala wina i tono le nuku. Ia meso le tautua ina o le ainga. Ia vi ia le atua le soifua o se o mātou tamā. Tātou te le vi ia le soifua o soilua. Na yo tātou whaoa le vi inga o le atua. E o le whawhetaina o le loto i le nei taia. Ona o le soifua o se o mātou tamā. I talo si e ia. Tūlai mai se toa. E toso o le toa le i tono sa poe. I me le lei. O me tau le lei ai. A inga o le nuu ma le kalesi. E mese o le tausia ina. Le au whainga ruenga tutofi e le atua i tono le nei ai. Te umina wā se moli mau. Ao se moli mau nā e le soifua o se o mātou tamā. E whawhitai ai le tua. Ona o ana mea lofa o tā leni o anga waa na whaasoa le tamālea. E le ua mātou whaua ua ma le whanau te mine. E talo pe i le tua. Ia tau fi mala le whainga malanga se o mātou tamā. E maua foi ai ngalua. Tina, mese foi o whanau o se o tātou e kalesia ma le tātou no. Le loto te tele. Ia iai se au ngā o le ola ma le soifua o se o mātou tamā. Ni ana ngaluenga le lei. Ia whaine nā mō tātou. Tātou whaaua ma vi i ai le atua i le soifua o Tailevai. O se moli maule nā i le soifua o se o mātou tamā. Ma le mātou mafutanga ma le tamā o mātou mafutai. E o le avano le atu i nā atu whanau. Ia mane tina. Ia wha o mātou e le mātou moli mau. Ai whaafutai tele lau sunga le taitai mo le avanoa. E Muamua na whatalo whātui lau sunga le taitai o le Sauniga. Whapelo au waa tōwhia i le nea fiafi. Whawheloa i atu foi le paia o le Sauniga. E wa maliu le toa
Wa mai mau ai au penga o le taua. O le toa sa whai masili anga. O le toa sa ia uu I lo lima. O le toa sa whai masufi anga o lo ola. O le toa sa whai mapenga e tapu e ai lo ola tautua I totonu o le ainga ai maise o le ngaluenga le atua. Talofa, talofa. Ua le aise toa na te taitai mea lelei uma. Ua le aise au penga e tua iai I taimi o whaingta ma whita o le olanga. Se whai sa moli maupu puu e winga I le mama tanga ma shiok tamā. O dad o se tangata sawa. O se tangata ote. Au tua o le nā ote ma le sawa. O loo a fifi ai o na mana onga Ia manuia mātou le whanau. O tua o le nā ote ma le sawa. O loo a fifi ai le alofa. Dad, whatai mō mele uma sa e whai e tono tato a inga. E le whaangaluina oe. Whatai lau sunga taitai mo le awanoa. Whapea fwai lepa ia mawalunga o le Sauniga. Ma loo anganga whaaloalo. Manuia tele le nei afi afi. I love you, Dad. Mo lava ono fatalo fatalo sono fa femina. Fa pele. O ia do trovolo. Awele mismo mal. Au lava. O se pese o te pese atu ai. Ia o ia tamā matua.
Papa, I love you. Papa Yesu, Amen. God is good, and all the time. Ia oa ole sina, oa ole matua i mata whanaunga. Ia o lo tina, o la latoa whiawina, ma lo tamā o hui maolo whatai. O le toi ina le ta otu, o le matua grandpa. Muamua, sorry, Tailevai Siaosi Faletolu, Tailevai Siaosi Faletolu, It's a chawia te oe, it's a chawia te oe, e a fua mai a te oe, toi foi a te oe, o lominga, it's a chawia te oe. It's a tawia te oe, e a fua mai a te oe, e toi foi a te oe, o loinga, e a fua mai a te oe, e toi foi a te oe. Moni lava o pole pese, e a fua mai a te oe. E toi po i atu, lava i a te oe. Sina moni mapupu i na mawhtanga, mani toi ina.
a matou no nofu e New Zealand. Ia, na whailea o ngā piano ale toe ina. Ia, o longa masenga Muamua, ia, o lo seka. Ia, ma pete salai tu mai tua o. A mata le a ngā piano toe ina ngale to o lua lea. Seka, tesa, o mai. Ele umia ngofa hukenge la o piano. Ai whongolo matua. Seka, kanga mea, tesa, kanga mea. Ia, na sosola i ala uama. Alufo ale toe ina. A oa. Ia oa ole pai e ole mato aina. O te moea mai le ao ia. I ole whongo mai loe ao e toe ina. Singa. Saula oe whawau lo tani. Sau oe. E hao sule tāru pia. Na o musu. Alua, boto te lei wale mato a piano. O au, o Tailevai lei titi, o Rachel Sape, ia o Maple Herman, o Matola leo. O student ala toe ina i taimina. Le mawalo mato pese pa, ale Sauniga ole Aso. Ia. Suso'olo mata ia pesa lime. Ia. Paya pesa tanata ia. Ole toe ina i mato anga pese. Ole sawa ia. E no foa malona la au. And he's like getting ready to sasa us with the la au. Ole toe ina ne, e ita pe a whali'i. A o au, tu me loto whali'i. Ole amisia oi papa. I lau vili atu. We love you, Papa. Yeah, pauna se moli mau, pupu ile nei tai au, e winga mama tanga maru toe ina. So fa Yesu, amen. Yeah. Olo ingoa, Elizabeth, Potai, Sao Leone. O au ole pere toi inga. O e sola. Ale tonu, sa whame moi. Dad, nei whatani mai, ia hao. I panga, God called you first, before I could come see you for the last time. You passed away on before my 21st. It's the worst 21st I could ever imagine. We had so much planned.
broke our promise. You broke my heart. I knew you were tired. So much pain. But I wasn't ready. Every time you call me, you always said your goodbyes. I hated those words. And I never took them serious. Now I regret not saying thank you to you for raising me as who I am, for feeding me, for paying for everything I wanted. Dad, you're such a hard-working man. Growing up, you spoiled all of us, but you mainly spoiled me. Dad, I love you and I miss you so much. Suailua Tailevai. Le suafa man malo tatou ali o Yesu Keriso. O te ofa lofa ma ofa ta lofa Suailua sunga taitai. A sunga asana. Fa pelo au va afilfilia il nei afiafi. O te ofa lofa ma fa ta lofa atu. Sunga I fa fiangainga ma o tau faltua. Fa pia foi tamā ma lolo manu malo. Ma faletua. Le paia lasi o Samoa o poto ele nei aso. Tātou te moli mawina whātasi. Lotu whale a ingo si o mātou tamā. E Muamua lava, ona o wasu atu vai mānu puenga. I le paia ma le mamanu le Sauniga nei afiafi. Ona o le sasi. Ao tau tanga I le polokalame wongo na whātātia. Tai tonu fo e tau tō matoi ina lele o fiafia. Ona o tamale nei ele o se tamai whai mea pa ole. Ele o se tamā fo e whai mea le mautou ma le mautou. Peitai o le fuafuanga sa whātātia le puan pō. Ia lewa Yesu inga nei tai au. Nei afiafi o le ai moli atu ai whato isenga ma wha wala longa ia whai ai au masui o le mātou whanau. Ai o te lei whai a se moli mau e tu sa ai ma le ma ua mawhitanga masi o tamā. E Muamua lava o na momoli le anganga o le whaafitai tele. Pa ia ma le mamai o le au whainga luenga a le atua o suli pa ai o le atua ma o tau whaletua. Pa ia o a inga na lua ai le ngata I leo Samoa o poto le nei afiafi. O na o le whaawa noa ina o tōtai tātou te moli mau whaatasi lotu whaale a inga o si o mātou tamā. Jerusalem mai. A whai e ngalo oe I a tea. Ia ngalo lava I lo lima tamatagu. A whai o te le manatua oe. Ia pipi ia e lo laulau whaiwai lo mutu. A ole fesili. E ngalo ea oe e hawhea. E le manatua ea oe se ia hawhea. Tā lo whai. Tā lo wha ua mōli wa ai. Ua longo noa fo I le wha longo. O nol malanga le toi fo I mai a sio mātou ta mai pele le luto. O whea o iai le mahalu. O le sau. Ina ia angi mai se ia au mai a se mawhana I lo loto. Ua o me upo.
Ma ubale mua ngana. E ngalo le tina o na whaasusu lana tapu. Hele mawhai o na ngalo. Lowa lowa. O le nei tamā. O se tamā e whātau alawa. O se tamā e matiwa. Ele o se tamā e eiso na poto whao na pone. O se tamā fo isa whai ngā luenga i ngā luenga. Ai ese le wha mea alofa ina o lo mātou tamā e leni. O te wha atu sa ina lo tamā i le wala awina o Simona Peteu. Na wala awina mai le waa ma le upenga. E na wha atuatua ina i Yesu. E wha pēnā leo langa so mātou tamā. O lo mātou ala ngā tupelea tono si o mātou a inga. Ele o toi po malilo i tono neino. E tasi le lima, e wha a o ngā umai mātou. Ele ngata o lana whanau. A o whanau o tau songa o si o mātou tina sa o mātou nonofo whatasi. Tau si ai mātou uma ma tau tua ai ma whatino ai le ngā luenga. Tau tua i tutono le fina ngalo le tua, ngaluenga le tua. Te baba ai pea e si o mātou tamā. E le ngata na whaatale ni ina o na aao. E whaatale ni ina lo na fofonga. E whaatale ni ina lo na mawhawhau. E whaapena fo i o na vai se tulo. Te le tale ni o lo o si o mātou tamā. Ai le o se tangata fo i e ai ue whaasoa le tale. Te le whanau o le nuu nei ua manuia. I tale ni whapena o na whaasoa i ai o le tamā. Talosia ia. Ia whaawawa i e whanau tale ni e pe o na whaasoa ia. O le nei tamā. E tele aso e mai ai nei lo o aso e maa losi anu. Mai lava i tutono si o mātou ai. E ti ngā lava o na maa. Ai le mawhai lava o na whaamai mai. O le loto lava i whai ai mea uma. O no se tamai le manao e ola whalo o lola ni whanau. E le o se tamai e pai e pe moe i se aso atoa. O aso ia. E tate wa ai lava e alu le maumanga i le tae au e fo i mai ta pena le lama i le afia. A tono le mea fu i na ua wabe na po ia i le maumai ese ese. O na e a alu le tamai whango tato i toe lava i na a umale poe le fo i mai. Ai le fo i fua mai lava le ne tamai pe o na moli mau le sunga. So se fai valava ne tamai le taitai ona whaaleto. A wafo i lai fai ma le loto atoa. A wafo i lai fai ma lona fatu. Paulea o le ala ngā tupe a sio mātou a inga mātou te whio lai. O se tamai loto alofa. Ai o se tamafo i e se le vame o le ita. A ita o mātou tamai. E le taitai ona fo i se ilona lava e o lona lima i tangata le i tai. Ona whato a ngā loloia. O se tamā e tau si whea minga. E whai mai lava ia o au nā ni atua. Mai lava le mea na mātou no nofo ai ni usi. E ti ngā lava le mātou wā ma mao. Ma au nā ni atua e mana o lava e ave se mea ai. Ia e o mai lava i nei. Tono le nei nu. E le whaatua o ia fo i lana tautua i au nā le atua. E le whaapito fo i manu i a tasilo nā lofa tau lava o whaafea ngai ngā sapo e. E so se tasi lava. E a lofa lava e so se tasi me tamau. O le mātala noanga muli lava malo tamau. O le aso lulu, ai ame ai loa i le aso topi, as farai le maumai lava no na ola i le aso toana. O le amio ne tamā e whawhangu atu mātou i tae au uma,
o awa uli e whapena fo I po I taimi mātou te mana vai. E ti ngā lava o na ti ngā ina I ma, ai atala noa mai lava iai, ai tala noa atu lava I lona luto malos. O lana ia lava lea upu iai mātou, awa mātou te pole. O le a lava le fina ngalo o le atua ia te ia. O le inunga ua lava leo tātou. E te le alana wha maali e atu ia iota. E te nau nau e te oti. Ai whai fo I lava o e whe oti a o e whe ola. Ia na ata lava leo stoi I nam whai mai. Se a o oti tau lava le e o le pō matu I iaia te tulo le malo o le tu. O ana tala ia maali e tau mawhai e mai se wha malo si au mo mātou. Ina ia o mātou malo losi. E tau tua mawhai au mātou hainga. Ai le ngata I leo le nganu e ngāne tua. Tele me le lei e whai le neta mai o mātou tangata. Pe tae hoonge manatu, hoonge langona foi. Sa mamao lava I se manatu o staimine I mātou te muli mau ai e soifua si o mātou tamā. Pe tae le whai se loto. E pule lava le atua I soifua mano tātou holo. O te avea foi le neia wanoa, ta ua. E momoli ai le anganga o le whaaftai tele I mātua wha le anganga o si o mātou tamā. Le sunga ia alisana man whalitua ia tamaswasi. Ai le ngata I lea o le tamā mālolo ia mau na whalitua ia biene. Ma le paia o le neinu. Whapena fo I le sunga ia tu mosa susana. E lea I lava se tangata e le ia o ngai le tamā. E pei lava le sunga le whawhea ngainga ia alisana o se whainga o se tamai te te le tamā. O taimi umai whai mai wala awal sana o whai atu. Se tau sau noa mamano le au na pa ia le atua. Ia e whapena lava o na winga ina ua whea ngainga whainga tā mai o le tino. E pei foi lao na muli maule sunga whawhea ngainga I le fia ia wana mio ana le se me lilo te tono o le mātou a ina. E umana whaamatala atu ia lea ma lea se mea le fia ai. E momoli foi li whaafitai tele I nai whanau o le ninu. Ai mai se lava Suailua tifi ia masiana whanau. O lo o mātou no nofo lava ia tunu e mamau. Ai lava ma le alofa I ngaluenga o lo o tau whaia. Le ngaluenga alofa sa o tau whaia nei tamā. E a vea foi nei tūla. O te whaatou ese atu ai. I le paia o le au whai ngaluenga titofi a le atua. O ani wha le tono si o mātou tamā I tau whawhia ngai ai. Ia tau alolofa ma wha maangale. O te whaatou ese atu ai fo I le paia o le a ingo si o tina. O ani wha le tono si o mātou tamā ma le tātou no nofo ai te tono le ai. Wha mole mole. Wha maangalo si o mātou tamā. O te whaatou ese atu fo I a ingo si o tamā. I o na uso ma o na tua whawhine o whanau fo o na uso ma o na tua whawhine le ngata I leo le paia a inga nganua. Whaamangalo si o mātou tamā. Toto lava o Yesu Keriso. E mama nganua I ni whaale tono le tamā. I lo tātou whawhia ngai ai. O le a o le tele se moli mau. I nisi o tūlanga o le o langa o si o mātou tamā. A waile o se tangata whai mōwhie. O nisi taime whai mōwhie, o nisi fo I taime whai ngata. Ai mōli le whaatai tēne le nei tūlā. O paule o se upu o mawhai o na tautala iai le nei a whia.
Le au te lenga la mātou mōni mau, ia le atau mawhai aisi o mātou tina i le aso atai au, ia alofa mai le atua, tātou sauninga nei afiafi o no Yesu. Amen. Lau susunga ile tai ole Sauniga sana ngalo o foi sunga to ina fatonu mo le faletua mo le paia o le foi ngalo mo la to faletua a pe foi le mavulunga ta po inga mamalu Sauniga mata so tatu to mau Suailua Tailevai Siaosi Sauleone tu lai mal fa lo tele fa se tala de malo le se tu lo na ngata ya maliu le ainga le man tanga lo nga le male lo tu le inde lua maliu e mali ni fa tas o si mato fai fe au lo to fa nga ya ma fotan kaisa o fa tasi ala wolia ai le fa to a vala u le tua ya Suailua lo matu tamā ya e fa no o le maliu Muamua fo ilea se mato fai fe au ya sana la sao no ya fai mai le fai fe au le o loto fanga e tu ma lo e fuao lo e fengongo tu ma lo e le si matailia e oti o Suailua a wa utile oti mali o matu tina ya famu ngalo ya le ai Muamua oti si matu fai fe ai le ko mali Suailua ele ngalo se una po se mataio se ainga i loto le ngalo o te le fai ngoa ina Suailua o se tangata finau po se tangata tawivi au te fai ngoa Suailua o le tamā loa i te le fatu tua ni usila e malanga mai Suailua peta wa mata na mai e malo se matou lotu wa upu e fai Suailua mataala po ke la unga po ke vale vale ku o male loku ala ku o fa peso Suailua pa kwa kai o ki Suailua ata alo ngau li o kisko inga o taala lima wa kai o ki ri taala lima o taala ia masan fai ai teulo fatu o li toi ina le mtanga lo nga lotu tili fa nga lo ta ya te au langa te mata ya ya lo fai la fenga lo nga le atua e tau tua mal fa maoni tanga tai na lo tu tirim te leo la tu fatu Suailua ke le taimi o ngase ai o ke le afea oi ke le afea oi na ngo te muso te vai atu e oi mai tala no mai Suailua e tau fa mai mau o le au alo fa ia povi o fa tu ke le fa ia fa mai le jas la fa ia pua ko tu te le fa ia mai la fa lo fa lo loa o tala te le fa ia na wa fa ia aya la fu povi Suailua o le la fu pua o mea uma
na me le tu e ona lima o le fatu ti le tau tu ai na mai le tu me ona lima ina ia mafai ai ona fai nga luenga ngai matanga luenga ne pa fitai so lua te tele ai no lofa ile tu mana nga luenga pa fitai no lofa ile foi nga luenga to tofia le tua tonga o ta tom ai se me te ai tono tanga le fa ta fa lo ma fa le anwa ya te o luma taala ma fengongo le te o mata pele le pele anga au vai atu fa le tonu ona o toa o apale ai a te tele lo la nga luenga mai mau pana tu mau le ola ta to te online ai mo li mau nga luenga e mo li mau nga luenga tangata Suailua tai tili tai peta tai whanau o mai whanau lesi tai meo whai atu ka meo na whanau i toina o ile ai ha se si ala ngā tupe e tausi marito inga lea ia whiau mao al whanau lea ki whai ai ho tu koi pesua dua i ile ai se tupe mo i o soani tau tina ai le ma vai o lantu ulotu e te oto ala tamā tangata nei le tinga nga mai ai ave al ka vale o ka falo mai o la ka koso ai la kongol ka vale i kongol pa pofi mai la ku le ka ai nga se no ti le o fatu tu malo le pa te tele Suailua mo le tau tua ina le tato mata nga luenga me le tu nga luenga ia tu moso ma Susan ya so wiesio uso Muamua ai baba ai mai fo o la kuleva ya so manaya o le moli maule a maule tai mi o ta ko inga manuia lau songa tai Sauniga manuia lau finga luenga le manuia lu ta tunu mali tu malo pot mai ai nglua ia vi ia le tu so se mea amen Natu o te moa taia ulu whanua ma mata whanua olo le tala le lei. Wae whangitāni pa i o le nau whaingā ruenga. Sua lau sunga le taitai wa pero o wa. E te nane foi pa i o le whaingā ruenga mo la tu whalatua. E te nane foi pa i e le sao whainga o mātua malolo man malo e sa pitai tunga. Wale tu o mulu fitangalo. Volo foi ma fatalofa. O iolo tato no. E mai se foi. Pa io a inga galua. We o fue ma fai mai. Wale nei po. Po le lotu fale a inga. Le fitalenga. Ia Suailua Tailevai Siaosi Faletolu. Au tala noa i le soifuanga o tamā ia Suailua. Tau. Leanga o le awali o Faletolu ma moki. O mātou ia na mātou wola whātasi mai la. Ia ua whai langi le wholaunga moti. Ia o Faletolu e le o mwhai o na tau e tautara. Le mātou fo inga ruenga tautua. Mātou wa ai so mātou tamā. O le se fulu walu o tausanga na mawala i ma Suailua. Ina ua walu inusi. Ai ina ua umala uaunga. O la unga ruenga sa fai. Ma ua ma le lulu ma sidama mo. Le maumanga tau waa. O le tau waa. Ma lulu o le po, tau waa i taitua au. Ai molu le tuina di. Saili mai ni ia mani ula.
foi mai ma lo Suailua ma la da ulama a o so le pasi te re fo la la e ai loa o tangata ia pia o lo pitolo ie no mai fuanga ula nei anai to ia no foi mai lei ave ila to selen fai la moe ai feala mai to ina to e amata na to e fa mata le mata to e sauni le mato fai la unga luenga le sa fai e o te alofu vai le to ina e ia tai mi peona sau noa le sunga ia tumus e dai musu to ina tau mai nisi vaengo le la maftanga ma le to ina ia o beana e ia le tai mi mai mau ele maros te no fo mo mafu fau ina o walu i Sila wa malanga atu le to ina la o ma jona fine ia feau batu mafuta to e taliu mai le to ina nei a matu mafuta i mafeau lua fe marfa na malanga atu ai Suailua ma peka i Sila ai lei malanga atu le to ina mua vili atu ia tia pa ai sa ungaruenga o tali mai ai le to ina le teimina e te tau nuloa e whengaruenga e mai emoi ia e te tau nu mai loa e whengaruenga e le iti sila utala na tau nu le to ina o le teima le vevela o le maluru o whai atu ta tia la u whengaruenga le teimina tasi ale vai aso e tau wha mastani lo tino li tau e te iwa e la lea uma o le vai aso o suloa Suailua le aso e to e sau nei Suailua le to e foi mai o whengaruenga i te tonu o le mātou ngaruenga o inao te iroa e te lele loto le to ina le mātou ngaruenga o te whai ela utala ni mātou au whengaruenga tātou ngaruenga o i e iroa tangata e whai le loto e mau te whai ngaruenga i le mi a tele au me whai te lela utupe e mili alau kai fwelo o fia asoro o no lo te lo te tala bou a le ngai yui to ina e na no lo ai e fai si che leo le lotto sua lo e Suailua e leo lava le fa so le ai i si taimi wana o feau mo yo ngai na ftasio la fai alu fai o me ale lotu tau singa le ai e le aso na mau mai e male to ina ma te tie mai o ma pasi mai lungo o tunga mau te ia le fa pe me le tala le to ina e tau se pe o fefe le oti o la upule ya pe o fefe le oti fa na me o ro ma fa fa ngole na be wata nei wo te ia o ma fa ngwe ma o a le ma le to ina wo le pisa wa ngalo le to ina wo no fu ma pe mele tala wa teulo ino o saule luafe luato ma to e fa sa ya ata fa mai la nga le me ma ne yo le le nga le me ma ne yo le mele sa ta o to ai ve mai na tele i to i lo se me pe mai na lu filemo na tele i lo ai wo te le to i pu lai fu le ala le fa mai lo la tala ma ateta i lua le nga le me ma ne yo le tati le to la ngona masitina sio matu tama dati alo fai te lo taimi oi mai tati fa longo atu vili mai lo waenda i o la fu walu le fa mai ini Sila ave fa fie fo i fa mai ai wai loa e Suailua o wale lava lo na mas
fai rola na fai. Toi foi mai. Toi foi mai nei. Lo sa vali atu ola ta pena na me I tono le kantina fe. O fai atu wari. E mai. Na wan. Leo la toi foi. Leo la ma toi foi ma uma peka. Ya e o fe au ma tai stadia. Au tiri lo foi le ai warenis. Fai ai o ele fai. Fai o ele fai. Te lele au ngā o le tamā nei tonu si o mātou ai. Te lele au ngā. Ino fai lau tusi le mātou tā ngā rue. Wa au ia na walu o ele iau te le ialu se whātau le a sapo. Na oso ale vale le walu ni si lau te le ialu se whātau le au te le no se me. Ai tasi le o rima tā matau ino walu ngā. Ino fia maua se mea o vidi mai. Tau mai se puna e abata I sautala. E whai e sautala e lumba le mtangana. Alu, whai mai le toina, wa taura e whaiso matai. Lea ua tau le lea waafisa ngai matoi ino le mtangana. E isi taimi o whai mai. Olo matai ana olo matawhale. Oi o le whai lau tusi. Lea no saua ia, tala noa a whingong. Fai so matai o te aure fai mea le roto. Lea na alai o na fai le lo matai. Te whaafitai foi te mai a Suailua. O na sao, o na ngale lei so mātou ai. Lea la lau te mai a whiunga le sao. Misi fui pai o le ai. Ia tonu e whaatele ai so mātou la ngona whaafitai. Ngona olu wanga le lei. Ia me se foi lo sao taua te tonu si o mātou ni ainga. Ia manu e tele lau tūka taitai. Ma se foi le pa i lau whinga luenga. Foi a mamalolo, nga malolo. Ma se pa i o lo tātou tāpua inga le nea pia soi fua mai e manuia. Ya, o te manatola manon nei mo uso ma to whawhine o toina. Kai foi so to mo maula to mafutanga foi ma to mai aso dua. Tanga solo mai foi leo ni simo mamu neas. Haleluia. Haleluia. Ele leile atua. Taimi uma. Ia e whatalofa atu I le suafa manu malo Iesu Keriso. E nei afiafi, I lau sunga I taita. Ia e maisore au whainga luenga tofi nei asu. Whatalofa fo I pa ia male malu I sunga I whawhianga inga mo tau wharitua. Ia e maisore pa ia lasi o tatou mafutanga. Ua poto e nei vaenga ole aso. Ia o aso whapeni, I le whaia se fia malo si o sesi. Amen. Ele fai se fia lo totoa o ses, po se fia lo kele. Ia ai wa malilie a uso. O te sau e fai atu se matou mo le mau. O ne le I tau nuu mai le sunga I le pule a o. O le uso le o to ina o lo totoi. Ia whaftai ai le atua. Whaftai lava I le atua mo le nei tua ngane. Lona ingoa lea sa matou feola whaatasi ai, o sau leongi. O ia foi alona lua o tamara nei ai. Ia lea ola uri ia. Ia le watu ua nei teine lea ai. Ia lea ia se me whaingata ai le atua. Amene. Whaftai le atua ona o mai. Te lei o taimi. O te saua o wafe. Ia whatala noa. Ia ora utala le fai ile I se utuangane lea. Ia tvai. Tu e se ma mea ngai lo ma fau. Langa wa e mai. Ai ma fau le ali. Ia. Ngofu. Mo inga ngomaka lulu e fa pero na u. Ia ma fau le ali. Wa e mai. Ai mai fu. Whaftai le ali. A wangi fa pero la e mai. O ngale fa kai le ali. Ai mai kuspa ia whaftai mea uma. Whaftai le ola.
whawhitai le mālosi, whawhitai fo I mole mai. Ia o le siaso o uat, o ka koe whamesi, ia nei te le mātua, si uso matua. O ha mesi koi, ka le manguia, ka le manguia. O nga ese le whainga tālo ka sau, ka laku wasi. Aore kai mika ke alu ai, ka ke alu ma le momomo lo ka loko I le alofa. I vai atu, le longa se me o mai ti ngā le a, ia tango atu, le me whai. Masika vai, ia waku le ipu vai, lo vai, papea, ia roke aku le vai, mai se ilom, ia lom ia aku le ilonga se me lom, ia kwaki rau walu, mai ia. Si saru kamale mole waku le ki sa vai. O le tua ngane lea, o ia o se whamani ianga I tonu si o matou a inga. O le tala saa o ale tala lea, o ia o se whamani ianga I te tonu si o matou a inga. Pe ona sau noa a ia nisi foi o mole mau. O le kele I o mea alofa, tele I o tā leni. Mato feola whaatasi mato vai, o le tangata o tā longa. A vori ka ngaka e alungu makupe. A kirikiti, o ia fui pi whamoe moe e au kirikiti I aso. A whangoka, oka, kauhia. Ia, le silea mea nei le na mato I roa mai se mato I tuangane lea. Mole le fefe, o ia o le toa. O tangata I na maliliu I tai le samu. E o mai kanga o la lama. Ai koe alu anga ia koe sue. Koe sue koe sauma o mai tangata ia. Na maliliu. E la ngona e ala mato o kele I o ngi mea. Kele ngi mea mako wawa ai I le tuangani. O ia se whaamani anga I tonu si o mato a inga na tele mea alofa, tele tāleni. Ia tu mai le lotu. Ia o ia o le whaila unga. O ia o tāpi anu. Nota. O ia alea mau ki o mai ai se mea makfia maala malama ai. E I mea ka uako le. Ai foi mea ka uako. Ele. O ia lisi o na winga lea sa iai. O ia se tangata whinau. E toa. Sa whailonga mau manga I kai lalo le vai. E alu a ia whaapea. Ai o makau whaapea. E alu aku a maleia. E alu atu male e lengi. E alu aku male suka. E sa awai whanau. O ia o se tamā loto alofa. Ai a whaifo inta suanga I tonu si o matou a inga whaatasi e ma nei matou matai e wai ai. E o lang kala lea. Kausua whai mai o hau hie umarala uora ke ua hau le a inga si o whanga. Ai le se kanga kai pesa kala pi e ika. E aka ma whailang ta. Le ala ua mariu. Matou tātala no ala ia. Ia o le ale me loko I le. E whanau a peka ma peka. O le mea ngai whai mo ngaia. E sa matou wawa ai. I si o lato, si o na tina le fas. Dale ta oto mai lu mai o. Ia e pulea peka malana whanau. E le whaini matou roto e pulea peka malana whanau. O tangata fo ia whape ikai. O whiale kangaka ikai ele nuule la. O nge ia lua kwa I le taimi o sa uleongi. A le taimi la le nei ua Suailua Tailevai. Ia wakele e asea se senga. I le aso lua e aso sasa le aso tamā aso lua. Ngau kangoi kuli mai le awhakali I maritupe. Ale avi. Anga le ke kali. Le fo ke fugu. Anga o lua le le. A o mai. I wha mai awange e so mai e ke au langa ke fugu. Pe o fefe se tuanga ne I le furu. Pak ale ave pola se me e fi kausa me ku ya peka pe ale maua ko ai o ila le o ko pole ma ko le lo o e sa wa ka mitiki ele mara malama alwa ko fai kal mai la ka ngalo na tina pek ai ka ngalo tina lo mi le mele ka mo le la lo mi lo ka pe ka lo fai e mo mole ya le anga fa ftai le atua ya peka mar fa na e kama ngungu o kele o kaimi wala awa ngungu e ka e wa ska ma ka o mali me fai ka o mali me ngar fai ya kwa ku runga al ia e au mo fi e o nga si o natali ile ngungu fai umame mana o lon tama ia makala ngoa lo le mangungu matala no ala mangungu fa mai sa le mai nga pof
Ka po fianga yenga po e miskama ngala wo ise po vi malpa fasinga ka po. Ya ko ku wa nga po ai masaka po la la fa yala ukala ia nu ya ngungu masaka po ai fa mai lo masio tuangan. Ya sa wi o sio po fingi ka ya. Ini sa ku penga le ma o ai. Ai ba ku lo po. Nga uma fa mai o fa ila makovu. Wala au ngungu sa wi o so tava. Mako sa o kwa ngai mako malai maru kala mai ku pe fa ke ku si sa mangungu ku ulong kama. Ka failo kama or ka ngal po. Ya. Ai or ga ya wo usu mai fa mai. Ya. Se uma fa ka mai ke mai le mai. Le tu ro wala malo le atu. Ai ke wa vilia ko ke fong lo wa mai le mai ai vilia ko mai. Ba yo se o ko fi. Ya. Mai wa pere po. O akalo ke e ala no ata. O le winga ngale kala fa mangianga. O kamasangi le si mako iskamale. O kamasangi le yo ngawinga o ka aka volinga le fa mai kami. O kwalanga ko inga pepelo ka. Malolo ngal fa longo ko la kala la fa mai le pe si de access povi. Il povi nga. Ya. Ai ai sa o. Ai bela nga lu ka i pa povi nga lo. Ai wo me lo fo I la fo ra la amele fia fia. O ke sau ke la aku si ke por bianga ngai lo mai ya. Ale fo ka o mai fa. Ai fai lo fo lang kar kale lang pa kai aku. Kar. Ha. Ya la fo no kar kale fa pega. O va me lo fo wo sau. Ya mai sau ya. Oke ya. Pa fia ingo fa fia la le mai le vai. Ya ba me le choose. Lingi mas ka vai. Ka mo lingi aku le vai. Ya mas ke ka kala ke le modi ba ke. Ya ba mo fo mo kilo la ye kai mingi wo mari. Ele fa ingo fia ya mako. Ele mako mafutanga di ua yo mako ale war sa o ia mul mau mavai o ia o se toa o toa fa ngale ele o fa pe ko fusu a ia se toa tautala kaukala I tono le nu tautala I tupulanga tautala si o mato a inga adwa ko ka me kike fa le ko pe ele la ko alu fai kanga kai ngala fanga mai le ile a fa le ko ngama kang oi ka e ka o mai di isi mo wale fai I matur ka manga ka o nga mea nga sasala ire ma ko wala nga ia kam au ke le sasase ka me al fa vela vela ka malo ya long tava ngal si ia lima ya seang pero se senga nga era ko si lima are ai foi mesi ke yo seang al kong ya ka lo nga udu ko sau da ko ai adwa tu ro tanga ta yuta e tu le ta vale fa e pu para au wa ku yo sau e a pesa I sau lo ko asi sau ku makan ko awan sau ka fia ai au o me ia me si ai se lo ia fa kaya ya lo ko le li I me vai ngola fia fa tai le tua o e a mia ina le o ngola e alo lo fa ka ko ai le lo tato o ka se ke le o le ma ele kasi se ma le fia ngai mai to titi umalo na tu ro wa se nta oto ai ala wa mi fuan manga va mi fuan mana yo na vai yo na fufonga o ka ni ma e ngai fa tai le atua o ia abia se malolo o le ai vole vanga fiauti ia ai ona o tatalo sanga ma tatalo ne to e fa popo ia ini sia solo na ola ia Tailevai Suailua Tailevai ia sa wina ya ai ku mai ama ko ka ko ai ole aka kala I fo I wa nga fo lo wa a ko ngole aka kala I ma ko ma fo fa I me fai ia fa mangi tele ale tu e lo malang ka ke felo ai ai se aso pele ko me mau ona sa o mai fu oka se lo fai na sa ai fa na usu atu ta ya o wa ku le afia wa ku ka ya o wa tu le afia o solo I fe ma fe po ai al fo wo e a lua e a fa ma vai e lua fa ma vai ka tiri ai e ono nga loko nga e kusa u mama to ya te ia e alofa ai ka fo ya ika e kele fo o mel mako ai sa o ngai mako fa nau para au mai ana I fa nau yo matai ua wala ku sa o ko ai pak are wai ke fa ya ku sa o wi fa ale wai alele ya la ale bo kan fa ale wai se ya wangi fa ngi kala ngai ka mo
Pon ngali si matutuangan. Yo ak ngai kamal. Pakson. O kamal ka ko sole. Ya ia le loko ar ko inga inga siang fangau. Ya mele ya ka ko madi dia le alaval me val aule atu ro na tari ela. Ya ile ya ti tato wa se vi inga. Ora ile atu alaval na ia vi inga. O ia pule. Ule la vale atu ala forfoanga. Ala po kalame mo tangata. Ya val au atu le au uso. Ben final wa anga mai lu. Yes. Se usul tato pese. Fa mai al pese al notice. Fa mai upol pese. Tu ulava ya Yesu. Ile ainga fa no noa. Kua ya Yesu. O ka ko fa ngongoanga o ka ko mafatianga. Le aya ma se me fa ngita ya Yesu. Ya vala au ko ala ka ko ainga. Ya. Su mai lunga ngei. Haleluya, haleluya. Aftai tamā. Ya, aku pese. Ya la usu aku la fai pese al papaloa mai utula elai. Suafa Yesu, amen. Ile suafa man malole. Tato wali o Yesu Keriso. Ia o te whatalo whatua i lau sunga tai. Malo o waa. Whatalo whatua i lau sunga le te ina whatuna ne ka le sia.
ai le ngata foi lea o sunga I whawhiangainga ma o lātou whaletua. Ua mawhai ona tātou pote whaatasi le nei tū rāwhiawhi. Tātou te mori mauina ia tamā. Ia laua mawai atu ia le mori maua. Tua whawhine fo i ole tamā o lo tauto mai. Ia mātou ne. Nā o ngā whale nei tō ina ia I mātou. Mai lawe lo mātou la iti. Ia le ua whaia mātou te tō lua mā mātou whānau. Ia ua manuia whānau. Ia, I tā whātin. Taimi o lo mātou wa onga. Ia le ngata fo I lea. Ia taimi o mātou mafutai. O Suailua. E lona tolu le whānau a Tailevai Faletolu a tamulevi. Salani mautulaelai. O lona tina o Maofa Peterson. O le toe ina. Ia e awhakasi toe ina. Ia o le toe ina e peona mali aile. Saunoanga le sunga ia. Ia e o mai lau whai ngā luenga ma toe whai malanga atu ale e kāle semetis. Au te lo le sunga toe ina whātonua mawhtanga ma le tina ia Susan. Ia o le tala ale lo matua. I le tamaua taoto mai nei. Le loto ona o lo moli mauina le au whai ngā luenga. Moli mauina le tina ia Susan. Ia ngā luenga ale tamane o Suailua. A mātou o mai lea onga. A o mai lea onga mātou o se tulou le malo le ali. Mātou te o tā, mātou te whaipopo. A mātou o mai. Mau te osa mai I manisa tuangane. Ua peo tuangane a fui maono Faletolu. Te mai ta ia te wila. Mātou nei o whanau tau siale. A to ina. E mo ia lai ai mātou. Ai peye abe ale roto to ina nei le whanau al tamale ta otomai. Tamale o au kuso. Male tamale o Faletolu. Whanau mamai ale al to ina. Po le alawa se mea na te maua. Pe alu fo ia pia. E sau lava. E mono lava le whanau ale. E tamalea. O a fo ini me tu la Suailua. Ia tatou malama umai le soifuanga o Suailua. Taimi o le malos. E tinanga te whai atu iai. Le taitainga se upol whaafea Suailua e le iai. E pele ai aso ia Tailevai Faletolu to ina le tau to mai. Ia le walu. Le walu le tele o fuafuanga po fianga luenga ale tina. Taimi na usau ai o mai fale mai ma lo watali I ma lo to luas. O le tala le aso I do wala tele lo ta wolo ia tonole. Ia o lan tala le to esau le siaso ia ai su atu le Faletua. Tanga luenga nei I sapo malana malu tai au ta lofa. Taimi o le malosi sa tausi le au whai ngā luenga. Palesia ai le ngata hoi le o tono le aina. Moli whaptau tina ia peka. Tu sai matau singa ai le ngata lea. Ia o fui maono malala. Mea lo tau au maua I la atu no. Le whai ngofie. Ai o te whaafetai a fui maona. O le malulu, o le taime usuai, le whai a Suailua I nei Samoa. E le sile ai fo ia fui maona, lo na ola tautua, ma lo na ola ngalue, ma lo na ola wala awina I Australia. Ma le Faletua ia whiau, ma ina whaalo, wa o moli mau ia la ngaduenga. Ia, whasanga la ia tali manuia le le ngata nei, ia le ngata fo le Australia me lo ngal venta tu ai. O tali tonu le lua whaamaona. Le whaingo fiele me lo tau au mawai e usu le malulu. A o le lua matafa yo ia le yaso umatatou tala no ai. O se alofa le toe ina. O la nāti nae, o mea uma. O se la mea tau sami, se mea tau sami sunga I whawhiangu. Whaafetai lo tau si matua.
tai amuia o tou o o mo me le tinga o le maliu ma le oti ia e tātou talo i le aliki ia foa i pea le malos tina ia peta le ngata fo i leo a inga ngalua tu sai fo mal vala awina ia tua wa vala awia le tamala ina ma tātou te pole tātou te loto vai lo seifu le ali o iana te au mai o ia fo ina o whaftai whai asi au tamaitala lea e ina ua saunia matan tātou tāpua inga mtu watu lea wanoa o sausi tamaitai fo mai masana tō minga e moli maila na vale alofa i tamā o Suailua o te iloa e le ia ia se tangata soifua i te tono sa mo o se mafia fio sana faila le fale mai fa pea pe o Suailua le le sa ele na unga va pea mo o se ava no na ifo mai e fai se la to mo mau o Suailua a loto a te a mai tua o le ai pe o lana fale mai al menna le sa ele na unga va pea e no fo mai le tamai tai fo mai tangata ave so o wan failo tala ia fe ngongo ina o mato wo muli ia moli Suailua ele fale mai mama liwa mo failo tala ia fe ngongo ai a ua mali liwa atu isi mai na atu mtoyo mai a Suailua o te lo tangata umi ale ti nga i fongo fale mai le atu so le mafia fia ia na faila ai o leisi moli mau mana ia le pe ana fa pe no fo mai te mai tai fo mai sei faisa na moli mau to ini ia a tonu le lo por tai tai al fal mai le o suma ia la faila no moli mau ia po ia le sa le ngai do la ngol to ina ia so no ia lo suma ia pa tai lo sunga de ka le bango ya pakai pun sungai yang fort tengok lalu ni maru dari okey le ima fo ingai foi siap mau lalu maru dari ini ayengo ole va ai ole sungai fa fe nga e make ma fuka pe ima sau le ongi ia poso ai do fo ke ia le fai mai ke ole subalai le sau foi sau mori mau o fo ile sko nga ko e vili aku ngeia ma fa le fa pe o so a ukango ngai e faile mori mau ile mama fukanga mai a ma feo wa i mai ile vai kai me ka longa onga lo inga le e pole le ya le aso ngile uma ai wa o ko ya lofa fo i fa pe wa vela fo i falai sunga ya fa penga ai mission malu le kasia onga fa pe le la vakuyenga se la ngonga o se ole ongi ele foi ngi ma ai nga mama fuko so se mea nga kai fale ka alonga so ko nga ka alonga ni kama ka ke ia wa ma o ole fangalo pe me makiu ye a ka nga ka fo langa ka nga ka e lofa wa ke ia ile so eso ma fuwa la kulo wakari melo wakari wa mariuya Suailua yo la fe we pule ale ia ka kola mari fo Suailua mari fo ia ai kwa ia wa la ke la fa pu ko se mori mau la nga ka a o wa ko foi mai Suailua
I kongo le ainga. A lako e aru ia pia. E le mawhaianga le ea whero whale wako se kope. Pe sau fo i ia pia. E sau wa e ia me sau mai e mai ku waku kongo le whale. E se le anga lei ma le lofa ni ngā kauso ai luo. Ia. Me siro le whakonga mai po le. Ki ngā ole a inga man ngawhaalo. Ia wha maisi aku le li ili. Ki ngā lu wha ngongoa. Wha ngongoa fo e le li ili. Si ngawhanga le ia wā ka maul. Loko. Whai langi fo langwa. Ia o ngā. Wha pupu waireo se. Kala koe iga ngei kula le piap. Wha kai fo ilau. Sungar kai mo le ngoa. E tau tala lava ma le whaalo alo. Tā fōle liwa e popoe. Nei mea newa sopolangi se whamatalanga vai atu le malu malu o le atua i on tūlanga whalupe. I ona vele malapelapea o le nea fiafi. Ai e te au le ava ma le whaalo alo te whātalofa atua i lau sunga tau simitanga ruenga e meisolo au waa malu. I ngā tai leo le nofa whawhengainga. Le paio la inga sa le vi. Le paio a inga lua. Ya meisole tātou a fio anga nei. O au ele i tu e whaia se mori mau. Ya peita i o le ua tau whaafonga i le mori mau a le tua whina le toi ina. Ya o le lava mai ia le sunga le whaia aonga. Ya o te le iloa po tua i mai le waa. Ya po le meises tūlanga o le au mai nei tai mo le aso. Ai whamaluru atu le aing sa soilua. E le tu e lalma malu le nai tu. Ai o le au talanoa ai le Tailevai. O le matai o le nei ainga. Ma le nganga whaloalo. O talu atu ia pia. Le whale maliu. O nofu ai le fionga ia taala 5. No fatalo fale isi o tamā le au fai atu. E le fai ngō fie le rua mawhitanga ma le uso. Ia bolo uso. Ia po tamā ia mātou. Ona, o le sunga o le awhionga ia taala 5. Tasi lea tangata e te iloa e mala malamba le le soifua o le tamā lea. E le fai ngō fie fure la mawhitanga. O le ua tātou whaonglongo nea fiafi. E le ngata le tele o tālini. A o le tangata le tangata whaingofie. Upu moni a lea. O aso ia ele i malanga ia Tailevai ni usila ma le tinai a pita. A mau mai lea lo maunga mātou le whanaua. So mātou ta ma le uso matua le toi ina lea. A ola i pōfo i o asfarailem. A veila se o nā wole e te uwha umumu luma le au wala lea. Sorry ase mea. Sorry ase mea to ina lea. E le tai fo i se wanganaua maua le tangata le na wha umbru no wha. O le o langa le na pesa au tilo iai. I le atu ina tangata muna i o langa. E le whaingo fie. Mau te iloa sila fia ma le tupulanga mātutua sa po e mautu lai. Pa pena fo le tatou nuu le salani. Le soifuanga sa soifua me le tangata lea. I le mawhitanga ma ina ua tua e lau tamā le mawhitanga le lua o lua tasi. Ia mo le sila fia o lau tamā o Tailevai le tonga. Ia tauwhi lua Faletolu. Ia na tua le malanga le lua o lua tasi o le uso matua le nao to ina lea. Ia ona tulai mo le to ina le tau ave lo mātou aingai. Utulai lai. E me se fo lo mātou vai ma se o mātou aingai salani. I le paio o le foifale o fuimono ta ala. I lai tu vai. O se tangata sa ave ato elo mātou whātou tuanga le te whinga le mātou ainga. Sa whātumu iau mātou langona.
O a foi mea mātou te mnau mea tono le mātou inga sa fesili ai. Sa fesili lan tō wha ma le teita inga I tono le mātou ai ma. Sa wha moe moe ia mātou mea u. Po whea mātou te o mātou nofo ai. A ona tupu me tono le mātou ai. Mātou te fesili mea I nei a Tailevai. O le ale me tau on whai. Ona sa iei lo mātou tau tonunga. O lo mātou ta mārea. Ua wha matu ai tumu I tono le mātou ai inga. Ona leo te wawai atu le porkalami. Ia se lisi o usoma o whaina. O te iloa le mele tauna mahala malama fo. Ia le malo le au fia. Ia o le fo te wawai atu na mātua le mai. O Tailevai Faletolu ma ofa Peterson Faletolu. Pa ule whasa onga le tūlanga lea. O le Peterson lea mātou o le S-E-N o le S-O-N. Langa o le S-O-N. Pea sau mai petania. O le S-E-N. Sau mai sia mani. O le tau ina la lea. Ele no pito sia mani o le Peterson. O Tailevai Faletolu. O lona tamā o Tailevai levi au tu lai. A o lona tina. O nele fui maunu. O le afafino fui maunu te ala toe sia le ngā o salani. O lona tina. O maofa Peterson Faletolu. O maofa. O lona tina o su ele sulu o manuau. O le afafino o talo le maangau I sa talo. O lona tina, o le tamā o maofa, o le siamani leo Peterson, o le tama le teine no ia pe lise, o le afafino pipi tau le papa me sa le longa. O I tu taulangi o le to ina, ia, lava ia tu taulangi o le tala no nefiaf. E to iwa le whanau, e to alima, o I to se furu le whanau, to alima teine, to alima tama. Ua whailangi le turi ngasi a teine to alua o le teine matua o sai ngala fai o tumua ia ua so toile mare sai ngala fai tumua no lua o tamba e to tolu tamba ua fa pena o tua mafutanga nei ia o tamā leo Tailevai le tonga ia o le tama ino ia e uta ma tama ino ia laifa o le ala ua to tolu lola ia Tailevai Siaosi Siaosi to toi melo na o sale Faletolu ia mona tua whawhine ia lena whai atu lau whai pesa papaloa I lumoi pei o le a inga le na o le fufua mai tonu le soifua ma le olanga o le sungai o le tamā nei a Tailevai ia vai atu le suafa Suailua ia ia ona mo le mawina le fiafi ia tūlanga o taleni ia me se fo'i o soifua foi o le tamā nei pe o von saunoa le tamā le sunga ia tu moso I tūlanga o la ua mafutanga. Ia te musu lai toi talatala ne mea. Anu mo toi mele whaiwhi au I mea ia. Ai, o le masani au tatou whaalongo ia so whapenei. Ia e ele tu tatonunga fulefa mai ua mari liu toa ua mau mawai au penga le taua. Ala uia wa ai le soifuanga le tamā lea. Ele I mau maua au penga le taua. O leua maliu le toa. A leua whaonga au penga le taua. Leua tātou wawai I le whanau ma le tāleni. E tāina o vi inga o le atua e meso rato si ufonga. O tāleni e se le tamā. Tāleni se le tamā. E le ima I maula au penga o le taua. O leua, o le a whaonga au penga o le taua. A Tailevai Suailua Faletolu. Ia a wale malo le kalisia e me se foio pa ia ai nganga lua. E me fon le tei me whaaleo le nganga whamalo ma le whaftai. Le ainga sa soilua o sa poe. Ia o te iloa le whaingofia le tau mafutanga ma tamā lea. I le whaingofia. Ai o te talitonu fo. Ua lewa o na inu le tamā lea e le suafa Suailua. O le whatu a pale mai le suafa Tailevai. Pe ama se lua tau sanga. Ai moli atu ai lau whamalo ma lau whaftai. Whai au masui o Tailevai. Ia leo tau alolofa ma lau tau whaea whatupu. I le tamā lea o le ainga. Whaftai tele lo tau talitonuina, ma le tau whatuatuaina o le tamā o le ainga. Ave ele suafa Suailua. Lea ai I tu e fia o le larolangi. Le ngata o Samonei. A tonu e mamao. Le afo I se tu ma se anga le tamā le nai tu o le ainga. Ia. O le atua e whamsino. Ai nao na mātu wasu atu o vai mālo I kue. So tau whina ngalo e uma ngalo ai le tamā le so na whangato. Tina ia peta ma le whanau e le whaingofie. Le whaingofie lau tau ngaruenga. Ma lor tausi, ma lor whai matua.
O lea ua malanga le tamā au te talitonu o manuia nau i o tō lima. Manuia nau i tō lima e manuia i o tō. Manuia i fo ia o tō whanau. Ia. Pai ule ma se whamatalanga. E nei tūla ole aso. Ia, le pa ia o le tātou nuu e me se foi lau whinga luenga le atua. O le ase, tū maseanga le tamā lea vai atu tono la whanga nei. Sa la toa sa mala ula me se foi lai tū ia. Wangutia me te whurufani. Alo whangia e. Whatea i lule ai nā. Ai, alo lumolo tātou sā. Awa fo ia le tau singa o tātou wai. Ia me se foi le vāi mo le tātou nuu. Ia, Tailevai, vai atu lo suafa Suailua. Sa uia ina e atu. O luatu ane le whale maliwa o tilo tilo ia o e lete ta oto i lunga o le whata. Oto e tu uma mai lima fōringa o lo tamā. Teimina ta oto i tono le whale maliwa. Ia e ui lea. Ule ale atua e le soifua mre ola. Ia. Nu te le ina nei aso mo le fuafuanga toe. Ka manuia le atua e lau sunga taita ia mesero au waa. Ka manuia whele atua le pa ia o ainga sālewi. Ia o ainga ngalua. Ka manuia whele atua le tātou nu nei. Sa po e mautu lai lai. Ia, maua se ola le au auna. Soifua me manuia. Maruru aku e leu sunga kai ka. E anga ele o se uso kai le vai posi. E se la au wala mai le mariu. O au make o peka e uso makinga. A Suailua nga maora whakasi. I kura lai masalang. Menga wa anesi ngofo aile wa kei wa malanga mai I whare me lave ma ai uso fongo le uso ngei kaya wa enga lia le valoa ma wakuronga nganga ma fai upo le uso ngā fongo ka be foi langi o ka kukupua ma le la wai ngei kuo le vai ai o ava le maua e ava ngoa I lau fionga I le kai o ngea fiafi o sunga le kausi mkanga luenga a sana e ava pifo ia ko inga whatonu le nai kua ngā luenga o fo ngea ava ngoa e ngā vaiaku suri le kingo ka ko whakasi mi se kasi o kauranga I roko wainga le sunga ia maangai ma bel karoora ia o le sa whakawhea mo ranga ruenga wa maro whaiva ia whawhikai o leo ka ko kauru I kukongo e wirava o le roi maka maringi ia ai whaiarava I le kua awara kau ke wheiroa iai a me foi le bawalunga o leo whenga ruenga maro ro whawhikai le soifua manguia ma le rangi maa a kalangonga lava loka fia I la ka whaanongo mai. A maa Suailua sa maola I sa ngofonga makua ia Faletolu ma ofa I manga koru kongu ale reda wala yuka I kularai. O le kaulerea lea au kularai sa whaironga whale yuka yo. Pawaiare o kaulelea. Marikenge o si isa ngofo markamaro sa kapuala sa ngā uko o mera I piko mai o whensa e whak e o ti. Ta le iarangi a inga I se wanga ia kia kalse au. Ia marisunga ia kia kuli. Kalanga whangau I piko mai o le aia I ango whanga. O le mako ngofo la sa mako wa sa yo lo fo ngwa lai kala kwak ya sa mako wola fa kasi lama ko filua ma sa leongi o e fui o ke ngi nga mali liu ile sa pa u le kuaba me sa fa ele me o ka penga
Ia nga fai mai leo le kala e pe e le anga le la ngofo ai le dei leo I kai. Le la nga wa ko lo ngofo I lungo sami ka kafo o wale. Ia mako ke a wa walwa I. Ia onga. Ia mo ole o ni ia o so le onge ma ko filua I. Pe nga o e le mamonga. Awa ni ko mo wai se mafukanga. Wo ke I wa mawhenua I ma Suailua I ngimsida. O le fongo le mako e kare sia me kisi. O singoki au ke ranga. Nga ova aia I a Suailua wo urufale aku kongo le kare sia. O fai aku le Suailua. Anga whenga e sau wai. Wa kuua lo wai. Fai mai. Vai, po whiare na rangi ke aru iai. O ke maua oe. O whaku ea. Po whiare na rangi ke aru iai. O ke maua oe. Au saura ingei. I le vai kemire ua ngofo maura ua ingei. E kau mawhai aswa I lua e mo waku so ngā whangoa e kalangoa I a kea. Ma ke mafuka. Ma kalangoa I le mea sa whai. Oro o ia ma I whangaua uale. Sa oa u le mea le whangokai. I le papa leo kurai rai. Mo whaisi lewa nga ka ora I. Whaisi marama kene I ka kongu. Ia ai pangale a wale mere u kupu a mai rongo wha pere po oira kangaka. O kangaka u kurai rai. O le mea nga kupu I le ka maa Suailua. Nga le fia I lo ka maa nga mako ngofu nga uka. Wa ave le mako koe inga le whangua e whai ei le maumanga o le sunga ia se roki o le whewhi au me kisi. Le na kua newa iei whale o resi aingo leu ko nganga rua ele whewhi au. Ko ka mai ai rore o ka ele vai lea whale koru ia leu ko. Po le ave le whangua ia I whewhi au a whewhera kou le fianga. E le lavangi whangua ia ngā iuka. E ngofo ai whale. Ia ngā whamele reu ka se iaru le whaiwhi au ko wa e ruare iai. Ia ngā whakakikia ia whapengara ngā mea. Ai o le mori mau mo Suailua. O le si le makai au ke kaua o le makai e ongo mea longa kofi. E ongo mea I longa kofi. Kofi whawhaira aunga, pe o le kare sia, po le angangu, o le makua ongo mea. A kaukala e maalie le whalonga. A alu le roku e maalie e ongo mea longa ola makai longa kiuke. Kaua veinga o ingei whabea fo I salangi. O kei loa longa alofa. Kei loa longa loko maa. A makalongo Suailua nga pawai o me makalongo e ai o anga ngalo e alu. O langa whaiwanga sa whaimana o mai ei mea nga. Ia Suailua, e uia rai nga kaale ngalo. Ia ai ngase ai paak. Ia ua e fo I mai lo wainga. Nga whairau kau kua wai. A muia oi. Ka lusia lau malanga. Maua so ngofoanga. Ia peka. Ia waloho ka ua uso ka kinga e ka kere masangi. E oe, au ke manga oe ke wha masangi mai. Au e ke loko musu. Le waru Suailua. Sa kau fia oe. Ua le kei mi koe fo ia kuai in ka kou ainga. Ku le ainga o whakini leu sau maa ngai mai ngofai. Ia manguia le maranga uso kuai ngā wak. Au e ke pore mai. Iro whanga tamai tai o suialo nu o sui fuilo ni tanga venga. Tu wei tatu basa. Au ke longa ko e pau alo mo mau. Wa sa se si mo mau. Ye sa oila ya. Ya Moses ole a loperar kakangala sa. Ya papa marua ku le finga ruenga.
ua vela foi fala kau fu ka faisi ka malologa maru le aso fa o ngas kau dei do kau kala la nge wa o le kale sa fa boy mo ye kau singol mako aing ai mesere no ai maka mai sa u kala fa pe koe au ka ala lima ma mau o kaule ma kua ia sa o fea ve ia e whai au ma kaule le ki aso o ma kua o anga makai o au wa whai umai whai langi umai fōraunga e whai la singa umala malamai e kaule marakamala o funga la le pura ko pawa yo kaka to ngara umanga o ke ua kaka yo ya kwa wo ki e ole ko ingan ngai e o ngai ku e mali e ai singa nga maku oi e kai la ya sko ingo si o kamao par kon po Tailevai e kau ku lele la Tailevai ai salu ya ka vau ai ku imalu vo gale ia Suailua le kikala Suailua lai mari a o le I makainga Suailua ke lai mari ai la o se salu sko ingo a ora le falo e se ke fai ai ku e varu sa ke ia sko ingo o kale vai le tu o kore kau faka le to ia ale rile faka sko me maria la aga masagi a fa Tailevai ala ulele ka Tailevai alu malo varsa le rile o ka ku lo le Tailevai ile ele me le varsa ka lo le rile me lo ka ku ko fa wa le isi o au ki ka pa lo fugare ya so puru o ki ka ia le pa lo puru awa mo ga se le rile I ele varsa le fa le orima e seke ia e fa pega winga o nga be foi le Tailevai ma puru le ngu ore o ngu go sa po mo kura lai o sau de nge e maria ia e ro langa e le fai me alofa a sa o lofa ko ia o sko ingala si kamo ko filua o fai me ke au o ke alu e ma ke o moisia o ringa e se ko di mingiu o puru ngu ora Tailevai la kura sau de nge o ore pe I kalo ia ko filua lai mo wa kuri kamala lagi ele o kamai ba ku e fepe oi se fusu angan me fa fusu ala ya ara ku mai ko I Tailevai mai o se mara inga o se ala fa do sala ya fa sala e fa pengare winga ore e se fode e kele o se kanga kai io se kanga mga kia e le va pe se kanga fulgare ai pauare ngango pingo foi o le fa mo enga le ya o no ku rai mai do o maliu ya Suailua o sfongo Suailua o kele ro la po I se Suailua e ku mai o le au fai ya se o ko do ka ya si da fia ka ya po ai se Suailua ku ya po o foi o da ku ai karusia ia aru Suailua le ya le mo e Suailua la kari wa o leva fe ngai ya Suailua ia ma koinga o kau go masangi I me fa penge ya ar ka ko para konga ia malu lavore ka waka ai langonga lavore fa ngo ni aso ai de foi de me le fa ngo ka ko via wa aru Suailua ia ku ka ko kele o ka ko ke loko vai wa or ka ko kau lava o le lele ai mangu kele lava la sungar kai ia e ka fu fa pupura la wa ia mangu ngai aso
ai le ai ese moli baule ni tu ai ese le patanga patu lo watu ai lo watu pa ia su sunga fa teninga saudi lang su sunga fa te au malolo pel to ina fa to ave yale ne tu la ya ye fa sina mo ma tsanga ma tsama ole atua na ya umaya ole atua foi na tu e avesi e la lu pesa o fa me lo la lu pesa le tu lo li la lu pesa fai masili anga lo mateu malus wa mali liutu o mai ma wai o pengo tau o tu la se fa leo se vai a o se na ngola fo ile maftsanga matama o se maftsanga e ma fanetse la leo le tangi o le no le mo tsia o le maftsanga fali ni la hona ani mo mau fo ni tala anga o le tama sa o le ya a se mo mau fatsa wa o le ni tama ka se alu foi na te ele ai va se si o matu ele ya o ma ye to ile matos a onga mai a mato o mai mani saunga me le ha onga ai me sa me yo ia o ula e tu mai e fa ia onga ye mato a mako mai e ka wa ele in falling ai ka ele se falling ai ka ba ai le lo wa ni nga lu wa o sa e kam fa ya ko inge sue lai ma ke lo ai le fe ka wi kai e ya lu wa o ngole ya o le lu fa ma o le lu fa ma inga wa o mama le e fongo ale me kisine fa ye mako fa sa ma ye pia ko mako va ya so inge o se la ngonga fia le ya ke a se la ngonga fia fo ni ngalo kangaka wan a o mako wo o ma ya ke ya ka o mako wo le aso kofi la mako ko fo isava ai fe mai lang kala ya nga o le ala so ke o la so kofi o va ya ko wa puno wa kang ese amo e kang kang pa ya o ko ka ko ke ya kle ai ka ma ko wol sfalen o lo ngo ka inga ya o wangi popoli o wangi ya vele ma ko wo ma benga ma mafa ino ma ile vai ya so ale nga mo waloi nga bili aku ya ole aso fu pang ku bili mai pole ya wanga makala ngua e ya ile fai poiponga ale finyo o fuile fai ya o ya malanga e bili kulia mo e bili kulia ka kala ngo
A o vili mai ai. E se menga e vili mai. A fei mai. Le ai. Mo vili aku foi ai. E ase ku oi muka mai. E le manguia ma ko. Wa mai oi. Le fa ko au foi mai fal pasko o walu foa. Kwa yo ma losia. Ia vi ia le ali. Fa foi le vi inga le ali. O ngolanga fa ma lo longa ia ki. Oi. Ia. Inga I umenga wa se la ko. Ari ka ma. E kukusa umama ko ina ngwa ai. Kusa umama ko ina ngwa ai. Olanga ki kilo I mako fa nga. Olanga fa nga. Dia ngai la monga ya mafakia o lokalo. Wale ai se kanga kai. Moke o ai mako mayo sa fa ya. Sa fa ya. Ia, ile se me mafai pule la vale atua. Pe yo ngo faia, o le akuanga ia o mai. A o le atua fo ina ti ales. Fa o mai se moli mau fakau, alongi kanga fakau ba. Ia pese le. O le au swinga. Mo nga sa motia ita lo sanga. Italo sanga tano no fo fata stile nei ona Ya. Tulaya malava sori tule. Pai o tapo ngai. Le fiafi. Ile suo sugal tata. Ya fa pe foia, pai o la fenga ruenga. Nane ya tapau mainga. Ya o tamā maroro, manu maro. Ya, fa pe foia Faletolu maroro. Ya, malipaia wa saunei. O ele tele sa mau. O lo sawe tau fa umatu ya tato. Na po ele po. Ya ole vai atu ole fa o le Faletolu maroro. Ya, e umoro la Faletolu maroro, umoro. E le mama futanga male telenga ya Suailua. O se mafutanga e mafutfana. E rede yato ina e ile mfayo na ngalo. Ya mafufau watu yai e le soifua maleola. Ya tatonu foye ile opoa malai silsila malvava aya tatonu. Ya le taleni na fa taleni ina ia le tua le deito ina. Ia le to ina e fa e tai. Ya, lau silafia.
e momoa iai loto ia wae tate alua le maumanga voi lea ai alu iai il sami ia au mai le ia e fai ia tau saminga ia e whapena voi la ia le tau singa o le ainga e le ai se tangata e whape e tau tua voi le vava aia le ai sa tau tua ma le puno wa tau tua ma le whamaon o le vai alofa i le tua fine ia peta ma le mafutanga ai mai se foi ia sa tau whaia i pale i mesina le ai sa whengo ia ma sa Suailua ia le la ua tūlai mai wa vea ai ma tai ro matu ai ngai no fasua faina i suafa Suailua ia le ala i pule o tau tua i le sona tofia se tangata e tau tua tofia te tangata e vava ai wa nga ia ala le tau tua le lei tau tua matavela ia on mela na i le mfai on whangalo ina le nei tamā e ala i lana tautua ma lana unanga i tono le ainga no ai mai se ai o le kalesia se tamā foi e loto alofa i le mawhai i le maua mafutanga ma le toi e ina nei i le mawhai o na siri se tala a Suailua i a teau Saunione i a whapena fo i a teau i a Suailua no lo fai tua fafine ya me foi la na fapena ai le winga ma le maua mafutanga ato u maru matu ai nga pot ya velea tu la ia tua i male aba male faloalo mala tua pea fia i son vao ala le tau tua male au nanga i tono le ainga mai sei o nu lea ia tātou pei o le toi ina lea ia tātou soli muli vai e ala i le au nanga ma le tautua sa fai le ainga ma le nuu ia le au fo di sila fanga le tua le tangata tonu masao mea na fai ia o se moli mau pupu lea i le awa ma le whaaloalo ai whaftai tele lau sunga le taitai mono ua wanoa manuia tele lea fiafi o te wai whātulou. Tulou le sua lausunga le taitai o Sauniga. Lausunga le tausimtanga luenga, lausunga le sana e lika malo o wā. O te whātulou foi, ili se sao le pai, se whata whaitau langa, ma o tau whalitua. O te whātulou foi le susu, o tātou tamā malolo manu malo. Sunga le toi ina whātonu. Sunga yatu moso yosia. O te whātulou foi le paia o le nei Sauniga. Tupu mai ue ua mawhai o na paau mai e moli mawina Sauniga fale ainga. O lo tātou tamā, o lo tātou tuangane, o se ata lii, a o se whaila unga whamaoni o le tala lele. O te tuai lama o whapea tulou na ia, le soli tuina o lo tau pa ia, ma lo tau mamalu. O na manatu lea ma ngalo ai se leo, ma se whaamtalanga. O te whaamalu lufoi ma o whaamau wa lalo, ma o whaato esi. Lau susunga i le tausimtanga luenga le taitai o Sauniga.
Ai ala pa ia maualunga le ainga sa suailua. Pe a fai ua o toi whaoa avanoa ua te tau o na whamai ala Sauniga. O te whamalunua tuai. Ai ua o nofo lava. Ma wha solo pea le mori mau ma le baba ai. Wha longo ma le tutoa. Le ala leo le fia tula. Mai na o saua o te fia mori mau. Ia a whai e sele i loa au. O a ule nei. O le tua whawhine. Tua whawhine to a tele o tua i lua. Lano nofo mai lalo. Ma ona uso, ma ana whanau. Le a inga sa ta la mai sa lang. Sa le sa tele o tu lai sa po e. Ma le lalo langi a to. A whailai mai ala moli mau. E ile mātou pese. E fia usu. Ia ona mai ai lo leo moli mau. Ale ainga sa tala. Le ainga o Tailevai. Suailua Sauleone. Tailevai. Na maliulo na uso matua. Te mau le ali ilea vane swa fui mon. O mātou fui na pepese i oi lalo manu. Lalo maunga. Ia na. Ia maliulo na Faletolu. O mātou fo ina toi pepesi ai fo yo. Fai mai loa leo le tau aso sa iai tono le manu. Oka. Tina malo man malo. Se au fai pese ina amata ngofi. Lea fo ila wo manato te toi momo e au mai i. Lang tasi le au fai pese ma nei ma le au lele. Sa poi. Ai la tau fa fo fonga lai ai nga satala. Ai se yo mai pepese atu dunga i. Ya ua tele a upu ta ua moli mau matango fie moli mau mana neia ma le mata lasi ai fai mai le upu le ile por kalamia Suailua a Tailevai fai mai ua o tau le tau hele lei ua iu ia te au le tau sinionga. Peta ma le whana. O le ale tau sinionga lea ua manu malo ai Suailua. Lo tātou ainga, o le ale tau ale ana tau e Suailua. Vane swafa Tailevai. Tā lo fai le ainga o le peta. Le faa ea ma le pule faa alo. Tangata o le nei a inga. A fai sa tau le taua ua manu malo vi ia le atua. Ia maua ai se vi inga o le atua ua lava lea mo i mātou. Wa se sao le tama lea. O Tailevai, Sauleone, Suailua Sauleone. Sasa ili e ili fo ili tō fale nei a inga. O Suailua Sauleone. O lesi lea poutu o le nei ainga. O Tailevai Suailua Sauleone foi. Na faa moe iai le lalango ina fatas. O upu fai le nei ainga. I le nuu le afioanga le kalesia. Ai maise ale atua malona finangalo. Lea. Ai ole ala le ua fai mai ai. Upo le afionga pai ale atua. Ua o tau le tau ele lei. Ma ua iu ia te hau le tau sinionga. Ave la ia o le vi inga i le atua. Ai fai mai langa peana le luma i. A wa o lo uola. Wa ia ke riso le la wa ia Yesu le. La wa le malo le atua. A o lo wosi. O lo umanuia lea. Peta ma le whanau. Le pai ai tupu ma eo. A inga. Maua lunga wo tō whaapale ina ai le nei tangata. Laua fionga ili tamā malolo manu malo mtaulanga soifua le itua le ainga. Ma le ainga malo le puli. Whawhitai le whaloai.
Awa umana matua matou fato e senga inisi o fana. E tele se o tamalea. E ngutu oso fo ilo to wainga. Sa pa o fo isana tautua. Fa pe atuai ia fa mangalo. Suailua po Tailevai. Mama mangalo e fo le nei ainga. Wata fia tautala umia. Awa lofa wa vela le fala. Le fo iwa wa atua mana o sunga tai Sauniga wa lava lau mulma. O a we usta ile anga tawan o usta. Ai tau fo no usta i tau sintanga luenga tina malolo man malo. Ui lea o te vala watu le tato ainga sa tala sumai. Ruta e esa usau noanga i fia fai ele i usua tato pese. Ia sumai lo tato ainga fui mono mai uma. Ia sumai lunga nei e fai le tato pesi. Awanga i maile nei tu ole ainga ia ao fai le mori mau le fetalanga ia le uta. O tua titilo le atale i lumo le tamā Tailevai. Fa pea uma foringa sa leone ia soia. O ta siva valuono var fitu valuvalu. Sa oa o nota i nei. I tamā lea. E o mele fea fine. O toto manatu ai ki ole nota. C, D, E, F, G, A, B. Lege kai ngalo e tau le wali matasi o tau sanga. C, D, E, F, G, A, B. O kulele o fale alii o senga lalu fa o ngale atua no soifua ma le mano mamano tama whanau o le fale lua mfale alii. Fa manu ya ina le atua le taleni le o le nota po le taina o le piano. E o mai lani taimine o le au tai loa tale pese. Ia awa whaasa ua sau fo iono to tanga le piano. Ia awa tu e fa o ngā taleni al whanau. O te musu e whaangalo se mele lei. Sa fai e tamā moa. O au o le tamateine le tinaine ato tolu whaasa. O le tausonga o Tailevai. Ia o le ala o lo utula i o le valu ono. Ia na amata asa mai le vai. Ona o le fia mau o le taleni lea. Te le taleni. Ia le fana saunoni so mori mau ia sa mari liu le sami o le nei fale lua. Le ai se mo o lo mimita ia ya so ia tu sama o ma fa tu manu malo o lo mimita ia lo anko le ai se mo lu i fale alili e mo wale mo lu anko ata sau fo ya so ia a o fanga one a toi nei inu nei sa po o le au le o sa po ia so utu lai e peni second town vo ia i mo lo apia sa po e lo. Ia le no va ai me foi se uso le fa manatu. Ia o mato tupulanga ia so ia. Ia o uma le ono le uso ia sina ia me so ni si uso. Ia le o to le uso ia feau. Ia le feu fa so faina. Ia ai sa le tau se ina mato. E lo uso le no ia son e fa winga. O le fa na o to ina poro anko le fui mono sa so mato uma ina mai o nota ine. A mato mai la ia o le nota e u mai lava mai luas futala. E to tongi ele fai a onga. Ale se tupe. E u male pepa la fumeni. Ina ua toi foi marta mai nei Samoa. E tau sila inga. A ferma fale o ile yanua ute si uniu. Ile te ono tau ina o ruta. Se ua fine. Se ua fine. La tu le sia so fa atonu lona fine fiae. Se o fine lo fine e ui ele a tope pa fa e ama avatu e se fa alo tamā te fa ai foi le tu langa foi wa ia o sa nei le fa ia sa tamā yes me le se stona ave melan tala te se o fine sa mango ke fa alongo mai wo le mori martina ya peka ele te tai e isi ma ata na te va tu e runga le penga te failan le ta ti el pepa cigarette male ele te tai tu wal mori mau tamā ana tu lau cigarette
e te fia ola. Ana ve te fia ula cigarette. Ia, e le se e pule lava le tamai e lona loto. Wai fo se o lala mai na loi fo nei malu vana sunga i whawhenga inga. Au na fo te fia le tapa, tu nei. Taunga tata pa. E mai maua ilo soifua. E te mai ai fo. O se mori mauna e momole tu nei a fiafi. E te mai le tapa. Stop smoking, quit smoking. E alofa Yesu ia te oe. Peta, whaftaimo mea uma, whiau e mesel whanau, whi moono, ia malor tau si tatu tamā, ia nei umina wase tala, ia ai angai mai lore, ai no whaat. Foi pesa. Whamol mole tātou a inga sumai. Sumai mau tau tamā, ele na oni tina le tātou a inga. Sumai mwhai au o tātou a inga. O pele ia a Suailua o kokim sau fo'i ma whaifi au umale a inga. O tā masā ia o le mātou a inga ta mā whaifi au ia. E se whaifi sa? Da i shuka pesa a pesa ia. Lau sunga ai sana o ani leanga o Suailua alofa whamangalo. O la mātou toi te talo lea mo lau sunga. Whamanuia le lua ngā ruenga. Pale whia ngai ai manutanga ruenga. Manuia le au whai ngā ruenga. Apeisi. Apeisi. Tas. Wow. Tas.
Ya, malo whaftai mo mau. Whaftai foi mo leo whai pese. Tina malo lo ya whaari. Ya, ai au a sao no le tau aso na sa tongina tō o whai pese. Ya, lo no winga. Ya, lo whai tau aso ai ya leo whai le tongina le whai pese. Mo moli le nganga whawhitai mo mori mau le nei aso. Te linga e fia longo le mātango fie, ma le whelanu lanuai, ma le ese o mōri mau. Ai ua manatua i lo tole, le tai au mo vai, ana mātou whātasia i le whakasā, i le toi na whātonu. Uno le tū whātasia i o nisi o alo mo whānau al mātou nei. O le au tūla o le launga le toi na whātonu le aso le nei. Wow mai e ta ui ai le tele mano no i o mōli mau le aso le nei. Whai mai, without nei. Le ai se ingoa. Mai le ai se ingoa o le tala na tau wha matala o le whawhine na anga le leile. Au na le atua. E lei ta ua sona ingoa na ta ua o le whawhine su nema. Ai whapena se la ngona i mōri mau e se ese o le afiafi le nei. Le ngata o mōri mau o ainga, o mōri mau o taulanga soifua, o mōri mau o wō ma e masani i le tamale ai o lamba i lana whanau. E se le mātango fie. Fui na mōri mau le saa o le ainga. Te le ale mau Suailua le iai. Suailua ai. Ai le ta ua po ai le Suailua. Tu sa lama pe le ta ua lo ingoa ai lama unga luenga e ta umai ai lo Suailua. Lama unga luenga. Pe ila o mōli mau o Suailua le aso le nei. Le ua tātou mōli mau uma i tāna anga o Suailua sau leon. E se le mātango fie. A whaina e ola ai i se mea i titi na tu ina atu le tamāia te oe. Whai mavi inga o le atua. Whai lea mavi inga e whafo i le atua. I lona anga le lei ia te oe ma. Pea whaina i eise au ngā le tamāle ia te oe. E le tau ta ua fuolo i ngopo ai oe. Ai tau e au ngā ruenga. Le asu maile. A umole pese lea la antatu pese ai. Su mai leo na tau simtanga ruenga ia William. Whai tau wantu le tusi o le nei asu. Ma wantu fo i se mōli mau ma se whiau whaleanga. E lui tau ai ma whana i nai tātou le nea whiafi. O na mai ai leo le tātou tāpo inga. Le tātou vi le vi inga ua saunia lau whai pese. Tailevai
a fiong pa ia le atua, tusi fasino ina o le nei afiafi. Mai le tusi faitau aso le kalesia me tisi, le whenginga fou, tusi lau e polu, e pelu lona mtau po e sifuma le tolu, ia au te faitau ina nai foi upu. Ia tu maul fe alfani le auso. O le mea lea tātou te mawhai ei o na whai atu ma le loto tele, o le alii o loo sosoani ia, o te re fefe lava i te mea e whai e tangata ia te a. Ia, talo lava e le mana le angang pa ia wha mana malama, ana fionga whaitawina tu mau tu pe ia te ia lo na lava vi inga nei se o le whawawau. Amen. O le au tū o le nei afiafi, te fia whanga ina, wā fuse whi au mo i tātou. E whi sosoani le alii, i lo tātou ngā ruenga la vea. E whi sosoani le alii, i lo tātou ngā ruenga la vea. Tauta iae. Lewa siri ofe o le tautai, mata pala pala. A le hoa e le tua siri o, le wha tautainga le tautai. Tu sai fo ima upo le dei tusi sa tātou whaitawina mwhalongolongo iai. O le morimau o le apostolo Paulo. Whaamalos. Tiu te mawhaiwa o ngā ruenga, tiu te tofi mbalawina i tātou i le atua. Au noa ma le nganga fisosoani o le atua le ae man malo. Au noa ma le atua, e lima taitaina, msufi mfama ite, ma fisosoani a te tātou, e le maua malo. A wao lewa mae au na whaia Yesu Keriso le wha o le tanga. Na sa saa wha oti mai ei le utu al whai mea. Lona soifua atoa toa ofo mai. Na ia ola oe, o au, i tangata angsa. Nen whetalai Yesu wa mae, wa umma. Alo tātou soifua mo tātou ola le nei laurolangi e whainata. Mo tātou ngā lurue ai, o wā le whina ngalo le tua. O le ngā luenga la vea. O le ngā luenga whaola. O le ngā luenga fisosoani. Ngan whetalai Yesu o te whio le langi ai au mai le ngā. O le ngā fisosoani o le ngā lupu moni. Sufi mwhama ite lan whanau whatua tua. Sidi o na fisosoani a te oe. Whamawhana i o tātou roto. Mau ai pea whalumanga me sidi. E ala le alofa tū noho Yesu Keriso. E mwhainau whalonga leima mori mau. E vole langona e le tau mori mauina le tangata whatua tua. E le tau mori mauina fōi tangata sa ngā lue malawe ai. Tu sai man fasinonga le atua i lona tangata. E le tau mauri mauina foi. Nona soifua o foina. Au wā se manuia o le ainga. A baise o le tala le leia le atua.
Ia. Ngai tonu lava. Palongo lava ma le toa ia. Ia se tau tai mata pala e atua I ai liwo lona va. Pe sa oe lea. O le a fo I le poto I fea, o le a lo whamatua. O tātou lava o ni au na whatau wa. I le atoa ni o tātou whaiva. E ala o totofi e tātou e le tua. Haua o tātou tangata lea aunga. Tai tonu foi o tamā lea o whalongolongo ia nei. Ia o se tasi o whailaunga sinia. O le kalesia. O le hua pensione malolo. Le tofi e whailaunga o le tala lei. Mai upua mori maua whanau. O mantua lea le tala foi lea Iesu le na whai a Simona. Simona e le atali o Iona pe siri e lo alofa ia te au. Nai lo mea nei. O au penga nā sa ngalue ei Simona. Wa o ia le whaiwhaiwa. Wa mai Simona I oe o te alofa ia te oe. Iesu ia e whawhanga ia umamoe. To e fesiri whaalua Iesu pe siri e alo alofa ia te au. Nai lo lau matatao. Nai lo lau whangota. Nai lo lau va. Tali e tien. E silafia mea uma o te alofa ia te oe. Ia e leo ia umamoe. Ia on te fesiri whaatolu hoi lea. O le tau tino ngā le tangata wofo atoa le ola. Ina ia sa ili ai nia nganga e whaola tangata. A wā le mālo le atua. Ia mālo tau tai. Mālo le on sai, mālo le whatoa toa. O lea o tau manu au whamoemoenga uma. Ngā luenga tofi mwalawina I oe le atua. Ona o le fisosoani ia le tua. Ona o le nganga o le tua. Sa fisosoani mau o le tātou malos. Sanga whaau penga ina pē I tātou iau penga whale nganga. A wā whaiva mō lona whinangana. Wa maliu le toa. Mau wai au penga o le taua. E ma whaina sui le penga. E ma whaina sui tau, o le uwhi whata. Nā le ola ma le anganga o le atua sai a te ia. Ia o le mea nā e le iloa. A e tālu sia ia. Ia wha au o na whao ngā ina e le a inga. E ia na tala noa e ima. Ele ngata I whale au tonu a inga o le nu. Yo o lava le tala le lei le atua. O malie malo. Le whaasoa le atua, le anganga o le atua sa ia te ia o au penga na ia tau o le taua. Ia. Ia pa se toa e. Tūlai se isi toa. Nga te whao ngā ina au penga ia o le anganga o le atua o le au penga sidi. Ta lia I lau loto. Ta lia I lau soifua whatua tua I le atua. Ma lau tai tonu whamaoni. I le whao le tanga na whai e Iesu Keriso o molo tātou wola. O I nā e maua le tātou malos. Ne iam whai o tātou lawe a ina nisi ola. Whaola nisi ola. Ma fesoasoani nisi o pupua ngatia. Hili on tātou sauwha ngā whātasi uma. Le mālo o saunia e le atua. E o le ri o le tātou fesoasoani.
o le nganga pa ia o le atua a fio mai no fotupu o toto ra toloto ya ma wale tato malos tato pitau le taua o le au pengasini lea tato te manu malo ai mai fita ai mai se whaingata o le nei laurora ya manuia lau malanga ta si mala lau whainga malanga le nuu male fio anga ya ono Yesu amen. Ya, momoli le nganga whaatai, man tau simta ngalwenga. Milia momol fe au wha mawhanwhana, ma se fe au wha malosi mo tātou le. Intu lao le a fiafi. Mol fo le nganga whaatai, le pa ia o le tātou Sauniga. Ia o lau whai ngalwenga tutofia le tua mo utu whaletua. E ali tina ia risapeta ma whanau. Pape foi pa ia o ainga na lua. Tu taulangi ma tau pa ia mau tau mamalu mwhai o na tātou whaatasia i le nei afiafi. Tālu sia i le anga le le tua. Leo le onga o le pō, ma fuafuanga, ma whaatataunga o le afiafi. I whapea fōi na momoli le tua lo tau soifua ma so mātou ola. I le aso atai awa wāto e Sauniga o le tātou tamā. Ai o le tātou whai ui le vi inga o Saunia e lau whai pese. Tātou pese whaatasia i le vi inga o tāpenaina.
lunga ia I mātou umalava lo file mu. Le whamawhanwhananga o ele atu ole tamā. Le lofa ma le file mu o Yesu Keriso le alo. Ia mau mafutaina I mātou elo lava nganga pa ia. Ia matamai nei lava e o I le whavavau lava. Amen. Amen.
ole nei aso. Ka liu a po. Walo fa. Ia faile ka kongunga ole ka ofi. Ole ba fa nga ngasel pa ia lo ko wa fa nga luanga. Ya ko sunga ya li fa fa mal fa. Kan ko ngana sa. Le ol mga ma ko moli aku le nga fa kai. Usai mara ko nga luanga fika.
Sao kau whengai ai le ngai aso. Awa le whamoe moe o le ngai ai ngai ala leu sunga whawa le whakalainga i aso ai rua. Sau leon. Ia po le whakalainga fo ia Tailevai. Ai leo le mangaku ia lea silsila. Sunga i whawhengai ngā whengongo ma e maise o le ngai ai ngā. Ia. A pēleo sa maka. Ja, almaya. Ja. Lau sunga ko inga, pakong lau sunga almaya la kamfayak, ko fale lau sunga. So ina. Le fawa mol usi kasi le fekala. Ya. Lau ko fare, bon moliak. Ole ke kusile lau sunga. Wa si pensing e lo sa. Amomoko. Amomoko. Oi ngala sa. Koki. Amomoko. Ya. Lau sunga e. Vai feu. Lo mang malo lau sunga koki. Ya. Ko fale lau sunga. Ole ke kusila. O fe au malo lo foi mang. Ya. Lau sunga le. Vai feu. Malo lo mang malo lau sunga mangai ba. Ya, leo. Fale lau sunga. Mas que eu custe mangai. Ya, que eu custe ngawo. On moriak. Ya, lau sunga mau. Ya, almaya. Ko fale lau sunga. Lau sunga sa foi. Ya. Ko fale lau sunga. Che. Ya, alo. What? Mas eu vou. Eu vou não falei, ó. Ei, alo. Olha isso aqui. Gawa. Não quer cusi sabo. Au sunga, sako. Ya. Abu moya, kakasi. Ko fale lau sunga. Leri fashab. An. Perché o cus? Ya, lau ke kusi lewa, fawak. Oh, lamiko. Lamiko. Ya, lau sunga lamiko ya almai. Kam fayak. Ko fale. Perché o kusi bella. Ya. Ke kusi lewa. Como eu. Olha isso aqui. Oh, camarão. Parece. Ya. Au sunga wales. Ya. Kam fayak ko fai lau sunga le. Queria lá aqui. Para querer. Hoje se eu me se de boa. Ya, que kusi lewa. Lau sunga. Oh, ya. A ver que eu kusi.
Wale si lau avi. Lau sunga le. Ya, lau sunga le peleskenga lau so lau. Yonga fatkua ka waswas. Lewa kam fayak. Fale. Ya, akasia mal ke kusile o bon modiak. Ya. Lau fionga fatkua susanga. Kuar toina ya. Ko fale lau. Yonga fatkua. Perché kusile men. Ya, ke kusile o modiak. Perché kusile bella. De mo. Ya, ke kusia. Faati. Ya. Lau fionga fatkua fali. Kua malolo ya. Kam fayaku. Ewa. Kam fayaku lau ke kusi. Ya, oi lei. Ya. Ponsiana ya. Lela. Lei ima luka sa vo. Ya, lau fionga fatkua. Luta ya. Lewa. Sa luka. Moriaku lau ke kusi. Sianga lau warak. Ya. Yang kongwar malo manguar fesili. Luka. Yes o. Le yo. So le ya inga. Manguar mau le vango. Ya. Lawa fionga fat ku sina ya. Malo fa mangak. Lewo kam fayak. Rak, ya rak. Sina. Ai masa sina. Ya ai wa uma. Ya, ke mangaku wa uma. Ma ko moli aku le nga fa afkai ku sai malenga yaso. Wale sumai. Kala mai au ma walunga ai. Ko saunginga ole yaso. Le kamaya Suailua por kalainga ya Tailevai. Ya, ma ko moli ko le nga fa afkai. Mal famalo ya. Karo sia le lofo le kua mol ka ya kulo ko so fu mo le aso ka ya. Ka ko ko sila fa ya wa. Ko ya so ka ko ma. Ya manguya kele le nge ya so. Kalai Suailua. Le mana ko le au ai fu nga au su ko. O foi fe o mala ina ko ya ku o mai. Mas me fa foi le kalenga ko. Mai do mo ele. Ya. Oi se mesmo. Ele. Kai ko. Mas ngai ku ora ainga. O le falo alo le o e ma au ai. Le o si sina ma mai ko no fa ya. O e ka kala ko ma ka. Wa ko fa o ma le ku. Ai ale se lengi pa ia o e ma au ai. Ele ia se kala ku a por fafkai. O bori a kwele fafkai. O e keu. O e fai o mfai. Yo e Soilua nge ia so fafkai kele falo alo. Ko papa yo ma ko kumbai lo falo alo na nguia foi nao o maruenga. A meso ko ka ko wainga. Ya. O ro manga ku ya o ma kofi ala ku. Ya, ai lo fa la fa ngalwenga. O le ma fa ngase la fa ngalwenga. Bele ya. Lo la fo le. Alo fa mai da ya. Lo la ko ngale ko. Ya, la ngale mai ka ko ngaka bua ngai ko inga ya la kai lu sfulu le. Ya mangwi le fiafi. La que me loco eres tú. Ya. Fale wa kuia ngai kai me saunginga ka ya o se fulu. Fulu ka ya malenga falo alo.
Eli eloa tua awhai o lo e saunia maua fia fo ai fua o lo lava manuia ina ulu fale mai ta te fatasiai ta te fatasiai ia e pule ia te Yeah.